Abdullah. Soe nyang han weueh até, inong toh nyang tak bersedih. Lam 2 buleuen ibu bapak leubeh kureueng lheueh meukawen, 2 bulan lebih kurang setelah menikah dan mengandung, nyoe ibu bapak meuninggai lakoe. Sedih Aminah, sedih. Adak beutanyoe pih kakak, ban tameukawen adék meuninggai lakoe, sedih, sedih tanyoe. Ha, ya? Sebab pakon? Mantong baru-barunya. Masih ada, pokoknya meunan-meunan keuh. Ya kan? Beda nyang ka 10, 20 thon. Sebab watée 2 buleuen nyoe gohlom, meunyoe tanyoe, apa? Meunyoe tanyoe. Gohlom tateupeue lom toh seubeutôi akai lakoe tanyoe. Tanyoe agam gohlom tateupeue lom bang mana watak yang sebenarnya pada istri kita. Nyan meunyoe masa-masa 2 buleuen nyan adak susah-susah biôk mangat. Adak sakét-sakét biôk timang. Adak iteunak sigoe-goe lé inong tanyoe mantong teuseunyum. Adak icutiek sigoe-goe lé lakoe tanyoe mantong biasa. Adak keunong tampa biôk-biôk hana peue-peue. Mantong 2 buleuen. Mantong sayang-sayangnya. Begitu juga halnya dengan Fatimah, Aminah. Cuman beda ibu bapak mantong ban bandum ya. Tanyoe nyoe kon meunoe. Meunyoe 2 buleuen nyoe kan serba semuanya indah itu ketika itu. Bak watée serba indah nyoe berpisah dengan orang yang kita sayangi. Soe nyang han weueh até? Sebab gohlom tateupeue lom watak, kepribadian daripada pasangan kita itu sendiri. Maka dalam agama tanyoe adék lôn tuan ban bandum, lam agama tanyoe adék, ya, bagi tanyoe sidroe lakoe geutuntun dalam syariat nyoe beusabar dalam menghadapi sikap seorang istri. Tanyoe sidroe peurumoh geutuntun dalam agama beusaba tanyoe di ketika menerima atau menyaksikan sikap nyang hana mangat bak sidroe lakoe. Meunyoe untuk tatuntut kesempurnaan lam donya nyoe hana, saling melengkapi antara peurumoh ngon lakoe watée nyan. Ah, meunan jih. Ada? Nyang ka nyan. Jadi ka, Siti Aminah bersedih. Tapi Allah tak membiarkan ibu seorang rasul ini bersedih hati. Bagaimana caranya? Allah geuutus para nabi-nabi untuk trok bak Nabi, bak Siti Aminah. Bak buleuen nyang keuphon sampai Nabi Adam alaihissalam. Watée nyan geukheun lé Aminah meunoe. Nyoe lam kitab Al-Barzanji nyan na geukheun abang, ibu. Geukheun meunoe. Bak watée nyan lôn beurada di antara tidur dan jaga. Ketika itu sampai sosok seorang laki-laki yang cahaya mukanya luar biasa. Kemudian dia memberi salam kepadaku, "Assalamu alaiki ya Aminah." Geujaweueb lé Aminah, "Wa alaikassalam." "Tatusoe lôn Aminah?" "Hana," geukheun lé Siti Aminah. "Lôn nyoe Aminah Adam, bapak daripada seluruh umat manusia nyang na lam bumoe nyoe Aminah." Watée geukheun lé Nabi Adam gobnyan Adam, teukeujot Aminah. "Oh, Nek Dam." "Nek Dam geuh. Beutateupeue lé gata, wahai Aminah yang mulia. Sekarang engkau berada, sedang engkau sedang mengandung. Aneuk nyang gata kandong nyan Aminah rahmatan lil alamin. Meunyoe lahé singoh Aminah Muhammad, meunyoe lahé aneuk gata singoh Aminah, taboh nan aneuk gata Muhammad, karena dia akan dipuji dari dunia sampai ke akhirat nanti." Ha, meunan. Jadi, nan Nabi nyoe seubeutôi jih ibu bapak ya, request daripada Allah melalui para nabi juga dengan tanda-tanda yang lain diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namanya di dunia disebut dengan Muhammad, di penduduk langit disebut namanya itu dengan Ahmad. Sampai geukheun lé Nabi Adam bak Nabi Aminah, "Aminah, nan aneuk gata di dunia Aminah itu Muhammad, di penduduk langit namanya Ahmad. Dalam Al-Quran tertulis Muhammad, Injil, Zabur dan Taurat tertulis namanya dengan sebutan Ahmad." Meunan. Maka nan Muhammad nyoe ibu bapak sudah lebih dulu ada. Dah. Jadi Aminah nyoe geupeugah, "Hana lôn teupeue lôn teungoh meungandong, kareuna peue nyang geualami lé ureuëng inong laén watée meungandong hana bak ulôn. Susah dan geulisah tak ada. Sakét keu sakét hana. Macam-macam nyoe hana. Ilôn biasa mantong meungandong, biasa mantong." Mapakon biasa? Wajar kakak ibu lôn tuan ban bandum ya. Soe nyang geukandong lé Aminah? Itanyoe pakon sakét? Wajar. Soe nyang i dalam ah? Kon nyan nyoe, Kadang cit Ronaldo dalam nyan. Imeurunoe meu'en bola ilée. Kon mak nyang teubot-bot. Kemudian minta maaf, minta maaf ya Bapak, minta maaf ya, minta maaf. Nyoe untuk meluruskan sejarah supaya bék tuwoe tanyoe. Aminah watée meungandong, itu perut beliau seperti biasa. Lagée biasa. Minta maaf lôn kheun, hana lagée tanyoe pokok jih. Ha, hana lagée nyoe. Aminah, lagée nyoe ju. Adik, hana sapeue. Sakét-sakét teuôt hana, kieng hana ngop-ngop. Lagée tanyoe lalau utak ngop-ngop. Ya kan? Wajarlah lagée tapeugah bunoe, soe ya Nabi Muhammad, soe aneuk tanyoe. Ka meunan? Dah nyan. Jadi, bak buleuen nyang keudua tron Nabi Cis. Nabi Cis nyoe juga memberitahukan kepada Siti Aminah. Nabi Cis nyoe aneuk Nabi Adam nyang keuneulheueh. Nyang watée lahé Nabi Cis nyoe, ibu bapak, tak ada jodoh buat beliau. Sebab di jameun Nabi Adam nyoe kawin silang berlaku. Kawin silang. Aneuk Nabi Adam, Siti Aminah, apa nama, Siti Hawa nyoe meulahé, sigoe meulahé keumbeue mandum. Keumbeue gobnyan nyan geuseutée lé Allah Taala. Sidroe inong, sidroe agam. Nah, meunan. Lahé nyang nyoe sidroe inong, sidroe agam. Lahé nyang keudua sidroe inong, sidroe agam. Jadi, nyang kakak meukawen ngon adék, adék meukawen ngon abang. Gobnyan. Paki ya, lagée nyan. Pokok jih geutanyoe, geutanyoe, geutanyoe. Nyang kakak inoe meukawen ngon adék inoe, nyang adék inoe meukawen ngon bang inoe. Angkeu lagée nyan, silang-silang. Kan itu mula pertama terjadinya pembunuhan di antara Habil dan Qabil. Pakon jeuet na seumupoh-seumupoh, ibu bapak, pertama terjadi itu karena perempuan. Maka ramé tanyoe jinoe kakak abang tuan bandum. Kejadian paké-paké sabe tanyoe, itu disebabkan oleh beberapa hal. Yang pertama karena inong, ramé ureuëng meutak karena inong. Tanyoe agam meunyoe inong hana yum nyawöng. Ah, ada kata lagée nyan. Meunyoe ka tasayang bak sidroe inong, emang tapicap kana. Tinggai syutit pajoh, abéh eungkot tuleueng jeuet keu eungkot lom. Ingat, mangat lam syeuruga. Hawa boh rhom, turi boh rhom. Allah doa gua pada dalam boh rhom, pada boh rhom, boh rhom, boh rhom, ya Allah, wa dalam boh rhom, boh rhom. Biasa idéh di pulo dilée, di lam pulo lôn pajoh boh rhom nyang inti jih gula aren takheun. Kucupuk, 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 gula aren. Bibi nyoe. Enggai pajoh. Enak di surga. Luar biasa. Teumpat éh di surga itu, kan dalam surah Al-Waqiah ya, wa furusyim, kasurnya empuk. Spring bed tanyoe. Spring bed tanyoe kakak ibu mungkin meunyoe tagrôp di ateueh nyan inan-inan dong tanyoe. Ijih double bed. Meunyoe tagrôp inan, ateueh loteng sangkot. Dub nan mangat lam syeuruga. Gulé-gulé tanyoe inan. Bahkan satu riwayat dikatakan ibu bapak, Allah nyoe sekurang-kurangnya nyoe ureuëng nyang paleng, sebab lam syeuruga na cit nyang gasien. Na cit nyang gasien. Na nyang kaya, na nyang gasien. Sama lagée lam donya nyoe cit meunurot amalan tanyoe. Lagée nyan. Meunurot amalan tanyoe. Na ureuëng lam syeuruga nyan bisa jak keudeh, bisa jak keunoe. Na ureuëng lam meunyoe teungoh uroe bisa lakée malam. Nyoe teungoh uroe umpama jih, "Ya Allah, lôn nak su malam," malam ju. Ha, lagée nyan. Na nyang lam syeuruga nyan, meunyoe keuneuk jak bak ngon ho-ho keuneuk jak, jak. Tinggai peugah mantong. Ada yang memang menanti saja. Preh mantong gok jak kalon tanyoe. Nyang biasa lagée nyan, hana ngon peue tajak. Na ngon peue tajak kadang hana trok tingkat nyan. Jadi, na ureuëng bertahap, bertingkat-tingkat. Sebab amal ibadah seorang hamba di dunia juga bertingkat-tingkat. Nikmat yang paling tinggi di surga tak lain, abang lôn tuan ban bandum, ketika seorang hamba dapat menyaksikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan nikmat nyang paleng rayeuk. Nah, nyan, nyang ka nyan. Jadi, lam syeuruga nyoe, ureuëng nyang paleng gasien dalam syeuruga geujok lé Allah Ta'ala tanoh sejauh mata memandang. Nyang paleng gasien na. Meunyoe inoe kadang ateueh tanoh. Nyang paleng gasien. Sejauh mata memandang, Allah akan membuatkan bangunan untuknya. Satu bangunan geupeugöt lé Allah na 40 boh kama. Saboh kama na 40 boh teumpat éh. Setiap teumpat éh na 40 boh bantai. Ya kan? 70 boh bantai. Setiap bantal dihuni oleh seorang bidadari. Nyang paleng gasien na. Nyang keu nyan nyang gasien. Saboh istana geupeugöt lé Allah 70 boh kama. Na rumoh nyan 70 boh kama? Ada jaweueb. Saboh kama 70 boh teumpat éh. Man beh toh keu teumpat éh? 70 boh. Hék teumpat éh nyoe grôp keudeh, hék keudeh, grôp keudeh, hék keudeh, grôp keudeh, hék keudeh, grôp. Grôp inan dong nyoe. Na teubiet-teubiet. Saboh teumpat éh 70 boh bantai. Saboh bantai dihuni oleh seorang bidadari. Maknanya apa? Saboh teumpat éh 70 droe bidadari nyang jikeudayang-dayang tanyoe. Saboh riwayat peugah meunan. Man 70 droe inong gét buet. Bidadari nyan keu soe, Teungku? Lakée meuáh kakak ibu, nyoe lakée meuáh malam nyoe. Bidadari nyan oh hana keu awak nyoe. Nyang khusus keu kamoe agam. Ha. Man bidadari nyan kamoe peue cit nyang na, Teungku, nyang inong-inong? Hana sapeue. Kamoe hék ibadat, Teungku, taát keu lakoe, Teungku, kiban, Teungku. Man peue kiban hana tu'oh peugah droeneuh. Sabab kon lôn tukang jok, meunyoe lôn inan teuk jeuet lôn jok bibi sapo. Nyoe hana, kon tanyoe. Kon tanyoe panitia inan. Jadi kiban, Teungku, bék tanyong bak lôn. Jadi hana guna kamoe taát, Teungku. Nah. Jadi keupeue guna? Guna tanyoe taát keu Allah. Kakak, Allah akan menjadikan kalian nanti sebagai ratu bidadari di surga Allah. Mudah-mudahan nyang hadir malam nyoe ibu bapak beujeuet keu ratu bidadari mandum. Tapi lôn lakée meuáh cit. Kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Oke, maksud jih keu nyoe. Awak nyoe cit. Cuman kon lagée nyoe beuntuk jih. Meunyoe lagée nyoe rupa ratu bidadari, bungu gok ikalon. Cantik lagi kalian nanti. Lagak awak nyoe lom. Kalian usia kalian saboh riwayat 17 tahun. Makanya ureuëng tuha hana lam syeuruga. Hana soe keumeung urok ki nyang ideh. Hana ideh puskesmas, hana ideh. Sabab hana sakét. Sabab dalam syeuruga nyan peunyakét hana, brôk até hana, hana meurubot-rubot, mapeue tarubot cit ka nyan dup. Ya, nyan dalam syeuruga. Ureuëng watée nyan umu 17 thon, 17 tahun semuanya usia. Na nyang peugah umu inong 24 thon. Ha, na nyang peugah 27 thon. Singoh ka takalon meunyoe leupah tanyoe keudeh. Insya Allah. Dan hana tuha-tuha. Kulét awak nyoe lagak. Kulét lam syeuruga nyan ibu bapak nyang na tinggai bak tanyoe jinoe gigoe ngon gukée. Nyang kulét lam syeuruga. Nyoe gukée tanyoe jinoe nyoe, gigoe tanyoe jinoe nyoe, nyoe ibu bapak ialah dari tanahnya peugöt Nabi Adam ibu bapak ya, geupeusaho tanoh syeuruga ngon tanoh donya. Tanoh donya jeuet keu kulét ngon keu asoe. Keumudian tanoh syeuruga jeuet keu gukée, jeuet keu gigoe ngon keu tuleueng. Oke kan? Jadi singoh kiban tanyoe lam syeuruga, Teungku, kulét tanyoe, singoh takalon. Ilôn pih hana meu'oh cit jinoe. Singoh takalon lam syeuruga. Pokok jih awak nyoe lagak lam syeuruga singoh. Lagak menjadi ratu bidadari, insya Allah, insya Allah. Mudah-mudahan menjadi ratu bidadari lah semuanya. Insya Allah ya. Amin ya rabbal alamin. Dah. Jadi, Nabi Adam geutinggai keubahgiaan dalam syeuruga demi seutôt Siti Hawa. Habil dan Qabil saling membunuh ketika itu, abang membunuh adiknya karena tak adil, karena tak mau menerima, yaitu keputusan Nabi Adam alaihissalam. Sebab nyang lahé phon Habil, Qabil, Qabil kan? Nyoe geupeusaho inan dua droe inong, Labudda ngon Rahmah. Labudda nyoe agak anco biôh. Rahmah nyoe lagak. Watée nyoe keuh bak geuseulang nyoe keuh hana jiteurimong watée nyan. Akhirnya terjadi pembunuhan. Pembunuhan pertama yaitu antara Habil dan Qabil, kemudian lheueh nyan efek pertama pembunuhan tak lain adalah karena rebutan wanita. Makanya abang-abang beugét-gét, bang. Apabila na kadang-kadang enteuk tanyoe inong, tanyoe kadang tateupeue agak meulaén akai. Agak-agak meulaén, bék meutamah desya tanyoe. Nyoe tateupeue umpama jih, inong tanyoe hana seutia lé bak tanyoe. Nyoe uroe iteubiet seupôt ijak, beungoh ijak seupôt diwoe cit kon jak keureuja. Ijak ho cit pat tatuho tanyoe. Ka lheueh talum-lum, peumaén ka lheueh takalon-kalon. WA ka mulai meugunci, HP ka hana mupat-mupat lé isom-som. Ha kan? Am ka mulai-mulai lagée nyoe. Meunyoe ka na bukti inong tanyoe na salah, jangan sampai gelap mata kita ketika itu tahayun boh sapai, tahayun parang lain sebagainya. Kiban cit cara Teungku meurumpok tanyoe ngon wali inong tanyoe. Ilôn adék awak nyoe, mak aneuk awak nyoe rasa lôn han ék lôn peutimang lé. Pulang beugét-gét. Gét nyan jih. Enteuk kadang-kadang kebanyakan kejadian di media sosial sekarang, tak sanggup menerima karena istrinya berselingkuh. Ia sah parang. Habéh. Meunan tek-tek. Meutamah desya tanyoe. Berdosa kita. Lheueh keucewa tanyoe di dunia, dosa nanti di akhirat. Maka kiban cara cit? Cara jih hana laén, bang. Ayo. Kalau bisa saba-saba, kalau hana bisa saba, pulang balik bak ureueng chik. Gét nyan jih. Ramé that ureueng inong mantong lam donya bang ipreh tanyoe antri, antri mantong. Nang dong. Jangan kalian pikir kalian meninggalkan kami masih hana lé inong galak keu kamoe. Ramé that antri di luwa deh. Ayo, ayo. Nah, ya. Ayo, dah ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu turun Nabi cis di malam yang kedua. Bak buleuen nyang keudua itu turun Nabi Cis alaihi salam. Ketika turun Nabi Cis, Nabi na lahé gobnyan sidroe. Sampai Nabi Adam watée nyan meupikiran cit ngon Siti Hawa. Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe bahasa tanyoe dek wa nyoe paki nyoe. Nyoe Cis hana ngon, pajan dimeukawen. Dia sudah besar, ngon soe tapeukawen, meupikiran. Makanya nyoe adék-adék lôn tuan nyang muda-muda, dek, awak nyoe meunyoe gohlom trok masa meukawen, bék awak nyoe lakée lé. Na masa kamoe ureueng tuha susah kamoe kalon awak nyoe hana meukawen. Keutika masa kamoe susah kamoe kalon awak nyoe hana meukawen, watée nyan keuh awak nyoe lakée, pri mandum. Tapi meunyoe jinoe gohlom trok masa talakée meukawen, tanyoe mandum. Tanyoe mandum, ah. Nyoe umu 25, umu 24 lakée meukawen. Na nyang umu 22. Iek gohlom gét tupat lom. Awen mak, awen mak, awen mak, awen mak, awen mak, awen mak, awen mak. Gitu. Emosi belum sanggup kita mengontrolnya, bék awak nyoe pike meukawen akan mangat ni mantong. Bék awak nyoe pike meukawen, takalon gob imé inong inan bak jalan. Oi, oh mangat. Nyan na kadang-kadang woe inan muprang jih. Dalam rumoh tangga nyan, beusanggup ilée takontrol emosi sigoe-goe. Di keutika tanyoe keuneuk meukawen, oh, lôn umu 25, teungku 24, 22, ka sanggup lôn kontrol emosi. Ndak masalah kalau memang ka oh. Tapi jangan sampai nanti lheueh khanuri rayeuk-rayeuk, taundang jamé, resepsi, kemudian hana trok lé buleuen tateumaleuek. Nyan peukara jih. Maka cobalah matangkan pemikiran kalian ketika kalian ingin menuai, menanggung satu tanggung jawab yang seubeutôi jih sigohlom nyan hana tanggung jawab awak nyoe, beusiap awak nyoe sebagai pemimpin. Jeuet keu lakoe nyoe deh han sép ngon péng tong deh. Jeuet keu lakoe nyoe han sép itanyoe sép ngon. Han. Musti ada sabar di batin kita yang luar biasa. Pakon? Sibuleuen dua buleuen tameukawen ngon inong. Gohlom tateupeue lom klat inong tanyoe. Watée gohlom-gohlom meukawen, oh, leumoh. Kek na tu nggak, kek nana dah mandi belum, kon nyai tanyoe. Watée ka lheueh meukawen kon nyan lé, pat jinoe, wow. Aneuk hana pampers. Nyang nangka nyoe leumbut geulanteue ujong. Di sinilah seorang suami mesti sabar. Sebab watée tanyoe idot lé inong, syaitan nyang paleng rayeuk abang nyang keuh bak tanyoe lakoe. Bila kita tak berhati-hati, bak watée nyoe keuh banyak seorang suami mentalak istrinya dengan sebab teungoh beungéh-beungéh. Nyan, nyan. Inong ilap ju bak tanyoe, ibeungéh ju bak tanyoe, idot tanyoe kadang itumpang kiing, kon le problem le lam rumoh tangga. Nyoe lakée meu'ah ho. Nyoe bék keueng-keueng bak gob, saya tanyoe inong. Beutôi aneuk miet payah deungoe. Na kadang-kadang masa-masa inong meuhok bak tanyoe hana puléh-puléh. Itanyoe tawoe dari keudè, kemudian tawoe u rumoh jih hana imarit ngon tanyoe. Tanyoe tawoe dari laôt péng bak jih tajok, kemudian jih hana ikalon ateueh tanyoe, péng icok ka nyoe hana ikalon. Kon biasa inong lagée nyan. Hai kan? Jadi kemudian kadang-kadang enteuk, na kadang-kadang meuhop inong nyoe trok sibuleuen dang trok 15 uroe kadang hana peugah-peugah haba ngon tanyoe. Bila inoe tanyoe lakoe hana saba, inoe keu keubanyakan poh seumupoh, kemudian jeuet keu taleuek teumaleuek nyang keu inoe jeuet. Na kai jih kon, ureueng inong nyoe meunyoe teungoh beungéh ha, bang nyoe, rata-rata ureueng inong nyoe jih, peue nan jih, sok nok. Suka jual mahal dia. Seolah-olah jih dan carông beungéh. Cuman kiban cit cara, meunyoe that-that umpama jih kon uroe nyoe beungéh, singoh beungoh ujoe peuraman. Ujoe marit nyoe jih. Andeng lagèe bang gombo ni aneh. Ikeu ni. Lusa kheun lom. Marit lom gét-gét, hana iseuôt. Saraya marit lom. Saraya marit lom. Meunyoe kana sigoe minggu tamarit hana iseuôt-seuôt, bèk marit-marit lé ngon jih. Itanyong bèk seuôt. Ka bang woe bang, geujan dong. Na péng beulanja, sabab inong meunyoe ka habéh beulanja, dak tanyong mita. Angkurak ya. Ha kan? Meunyoe teungoh le péng bak jih, oh, aku rajanya. Lagèe nyan péng ka dalam dompet péng beucah peutik tinggai. Nyang ka mulai. Ayo, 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 ayo. Tanyoe tinggai peugah dong, lepok bajèe kacok. Lagèe nyan jih, iji kot slow, beugèt-gèt, peubiasa mantong. Kemudian abang, problem lam rumoh tangga nyoe jih, apabila ureueng inong teungoh beungéh that keu tanyoe, teubiet tanyoe. Teubiet. Lagèe nyan jih, buka pintoe teubiet, bèk trom pintoe. Tateuntèe meunyoe reuloh tanyoe cit nyang peugèt. Makajih ureueng agam nyang trom pintoe sipak tingkap, nyan ak. Lé tasipak pintoe leungkang ensé, soe peugèt? Gulubum jibapo pintoe, punah ka. Nyan teungoh beungoh jih bloe ensé bak keudè. Iji tukang pasang, inong ikalon dong karat. Iji bèk pintoe tasipak. Peue cit, angén-angén aju. Ya kan? Ureueng inong meunyoe teungoh beungéh that bak geutanyoe, bak teungoh beungéh that bak geutanyoe. Kiban cara jih? Teubiet tanyoe ilèe. Padum uroe teubiet teungku, bèk trok siuroe. Beungoh teubiet, malam woe. Cok uroe, jak bak ngon, pajoh bu lé sigoe u. Oh, mamak tanyoe. Ya kan? Kemudian teuk gèt lom. Kemudian hana cit marit, teuk teubiet lom. Jangan layani sekali. Bèk layani. Sebab syaitan dia nyang paleng rayeuk bak tanyoe teuk ah. Meunyoe ketika hana talayani, inan keu syaitan. Nyan dub, ka meumita raseuki keu jih, ka jak u laôt 20 uroe, ijo tuboh-tuboh kah untuk ka peuseunang jih, watèe lagèe nyoe hana marit ngon kah, kah tapih ju sigoe. Inan keu tanyoe lakoe tatapih inong kadang-kadang. Nyoe lakèe meu'ah malam nyoe kakak, lakèe meu'ah bang malam nyoe, lakèe meu'ah that lôn malam nyoe. Nyoe na lam kawan tanyoe kadang nyang ka 2 buleuen hana sapat éh ngon lakoe. Soe hom. Nyoe bandua ma na ijak deungoe dakwah malam nyoe. Lakoe na ijak, inong na ijak. Na nyang ka sibuleuen kadang hana jeuet, hana ka pisah éh ngon lakoe. Nyoe dak jeuet bèk lé. Nyoe kakak-kakak bandum. Nyoe awak nyoe patéh jeuet hana boh. Patéh jeuet hana jeuet. Ilôn urusan lôn peugah, deungoe-deungoe han bak bèk. Soe lôn peugah? Kadang-kadang teuk, tatamong lam kama, teumpat éh tanyoe hana lé. Kadang-kadang awai jitamong lam kama, digunci pintoe. Nyoe kiban cara jih? Nyoe bèk paksa. Nyoe bang bèk paksa. Bungkôh tah ju tanyoe meusiat. Cok bajèe, cok siliweue, cok ija kong, kupiah bèk tinggai. Untuk seumayang teuk, sebab tanyoe meunyoe ka mupakè ngon seumayang yakin. Ho tameungadu lé tok bak Tuhan teuh. Cok pasoe lantai beurangkat. Ho lôn beurangkat teungku? U Pulo Aceh nyang paih. Ideh hana jaringan biu. Hana hôi telepon nyoe. Pulo Aceh ideh keureuja-keureuja ideh atau Seunabang keureuja-keureuja u Sabang ideh. Ha, 2 buleuen, 3 buleuen, wow. Insya Allah gèt. Lagèe nyan jih. Bèk enteuk inong beungèh keu tanyoe, tanyoe payek-payek i rumoh ha. Bungui kalon tanyoe. Untuk memperbaiki itu sulit. Untuk peureuloh nyoe mudah, untuk kita memperbaiki sulit. Lagèe nyan jih, Bang. Dah ya? Tawoe bak sot. Ureueng nyang paleng rayeuk syaitan keutika mupakè bak tanyoe agam. Nyoe beuingat. Beuingat dah, Bang. Maka jih nyoe adik-adik lôn tuan ban bandum, ayo kan, usahakanlah kepribadian kalian sudah mantap, akai awak nyoe ka sehat, kemudian emosi ka takontrol biôk-biôk, dah hana lé biôk-biôk, Teukeudi ka lagée nyoe, insya Allah, ketika kalian berumah tangga nantinya, sithon dua thon, lhée thon peuet thon, ka tateupeue toh tabiat inong tanyoe nyang hana timang, tanyoe ék tasaba watée nyan. Sebab iteubiet tabiat inong tanyoe saba ngon hana saba nyoe, kakak, ibu, abang, dek. Lheueh dua thon tameukawen, inong ka tateupeue. Sithon dua thon nyang ka mulai deuh, ha. Kriet inong tanyoe ka mulai deuh. Aloh ayak lakoe tanyoe ka mulai deuh. Nyan ka mulai deuh. Inong mulai deuh jih. Meunyoe barô-barô meu'en rô-rô ju. Cit ka meunan jih. Dah ya? Kembali kita ke persoalan dasar. Bak buleuen keudua watée nyan tron Nabi Cis. Jak bite bak Aminah. Buleuen nyang keulhée tron Nabi Idris. Buleuen nyang keupeuet tron Nabi Salam. Nuh, kemudian Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Ismail, kemudian turun Nabi Musa, kemudian juga ada turun Nabi Isa alaihissalam untuk jak bite bak Siti Aminah. Maka Aminah ketika itu dihibur oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan geupeugah ibu bapak, trok tahap nyoe geujok bak Aminah lé Allah Taala. Di ketika Rabiul Awal pertama sekali masuk, awai phon tamong Rabiul Awal, geujok lé Allah keulebihan bak Aminah watée nyan, geubuka hijab pendengaran Aminah. Aminah bak watée nyan deuh geudeungoe salawatnya para malaikat di langit dengan ribuan bahasa. Geudeuh geudeungoe lé Aminah. Dubnan geujok keulebihan, geupeuseunang até lé Allah Taala. Pakon geupeuseunang até? Wab lakoe gobnyan meuninggai. Sabab pakon? Nabi nyang ada dalam kandungan dak jeuet bék terganggu. Geupeuseunang até Aminah bak watée nyan lé Allah Taala. Kalau Allah berkehendak, teungoh susah bisa seunang tanyoe. Bisa seunang. Dika. Na nyang saboh-saboh masa Aminah nyoe geubuka hijab pandangannya. Deuh geukalon para malaikat dan para bidadari. Bahkan di bulan Rabiul Awal nyoe, ibu bapak, na pernah gobnyan lam kama gobnyan itamong cicém. Cicém, cicém, cicém. Cicém, itamong lam kama lôn cicém, kemudian dikipah-kipah sayeuep jih bak badan ulôn. Kemudian cicém nyoe silih berganti dia datang. Ramé nyang trok cicém, seumaken seunang até lôn watée nyan. Cicém nyoe begitu cantik, hantom kukalon cicém seulagak nyoe seulama udeb lôn lam donya, kheun lé Aminah. Nyoe cicém itamong. Kon tet-tet. Kon tulo. Cicém peue cit, Teungku? Bapak kuteupeue, bék lôn meu Aminah hana geuteupeue peue cicém. Adik ya, cicém geukirém lé Allah Taala, nyang di mana cicém nyoe bercahaya. Tapike-pike, ibu bapak, nyoe tapeuhaloh-haloh, kalau tabaca dalam kitab An-Ni'matul Kubra Alal Alam nyan, proses kelahiran Nabi nyoe, ibu bapak, lagée lam filem. Tapi kon filem nyoe biet-biet kelebihan yang Allah berikan kepada Siti Aminah. Na masa-masa Aminah dikunjungi oleh para bidadari. Puncak kebahagiaan Aminah pat bertepatan pada 12 Rabiul Awal, tahun gajah, di ketika hampir tamong waktu suboh, bak watée nyan keu ibu bapak, Allah peuteubiet peuet droe wanita istimewa ingin menyambut kelahiran baginda Nabi. Nah, Aminah teungoh geuduek. Geuduek Aminah di rumah beliau. Aminah sidroe gobnyan watée nyan. Abdul Muthalib dari Maghrib nyan ka awai geutamong lam Ka'bah. Ka awai geutamong lam Ka'bah, memuji Allah, berdoa kepada Allah lam Ka'bah. Hana geuteubiet-teubiet Abdul Muthalib watée nyan geumeudoa. Hana geuteubiet-teubiet. Dari Maghrib geumeudoa bak Allah Taala untuk seulamat Aminah ngon cucoe gobnyan sampai suboh. Meunyoe tanyoe bang han ék tameudoa lagée nyan, meukuboh ié babah nyoe. Itanyoe bék dari Maghrib sampai suboh, panyang Teungku baca doa Samadiyah meupoh-poh tanyoe. Amin. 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 Trép sampoh mai piôh Teungku. Ya kan? Nyoe tanyoe Teungku kon lagée nyan. Sebab tateupeue peue makna watée nyang geubaca nyan. Watée tabaca, watée geubaca lé Teungku tateupeue peue makna jih. Ata sok-sok. Allahumma rabbana. Ata sok-sok nah. Itanyoe, amin. Ko irab bana aju kon. Jadi, na nyang teubak doa Teungku ah. Nyan lheueh birahmatika ya arhamar rahimin, nyan pasti Rabbana aju, pasti Rabbana, karab siteungoh jeuem ka dihambu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allah lah disambung lom. Dubnoe anco tanyoe bang. Nah kan? Makanya nyoe adik-adik, nyoe adik-adik lôn teungku-teungku deh. Bila kalian diberikan kesempatan untuk berdoa nanti oleh Teungku Imum tanyoe, kesempatan geujok mikrofon lé gurée-gurée tanyoe untuk meudoa, bék panyang-panyang that. Hana gét cit meunyoe meujamaah, khairul umuri ausatuha. Sebaik-baik urusan itu yang pertengahan. Hana peue panyang-panyang that. Itanyoe meunyoe ka panyang that meudoa nyan jamaah hana ibot lé jaroe. Ka teupai peuduek. Mata wateuh. Isadeue ju. Amin. Amin, amin. Ma meunyoe jaroe ka teupai na lom. Nyoe ka pasrah habéh ho. Ijuk, ijuk hamba bék keudeh, ijuk, ijuk. Makanya jangan terlalu panjang. Kurang etis. Lôn teungku cit biasa panyang lôn meudoa teungku, jeuet bék pakat gob. Lam kama meudoa beutrok beungoh pakon. Beumeurujoh-rujoh i babah kan. Hana masalah. Kalau pribadi ndak masalah. Sebab nyang tanyoe meujamaah nyoe ibu bapak, kita ramé, ôk sama itam, tapi keadaan kita Na nyang lam jamaah gohlom pajoh bu, cit ipreh-preh pajoh bu. Amin, ikheun amin. Nyan watée ikheun amin kon babah dong kheun amin, glang-glang ka iseuôt. Cit ka sek deuk. Preh bu. Makai singkat padat. Geunyai jih. Tanyoe sunat tapeuamin doa teungku. Tanyoe bék beu-o peuamin. Amin. Peue makna amin? Astajib. Teurimong doa teungku kamoe, ya Allah. Teungku meudoa, tanyoe lakée teurimong. Nyoe barô connect, sesuai. Ya kan? Teungku geumeulakée bak Allah Taala beutron rahmat, tanyoe ilikot, amin. Teurimong doa teungku kamoe, ya Allah. Beupanyang biu, amin. Makna jih astajib, astajib teurimong, kabulkan ya Allah. Bék singkat amin, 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 amin. Nyan kon makna jih astajib. Makna amin, aman, tenang. Teungku ka meukuboh ya bah, tanyoe ilikot amin, tenang ku, tenang, tenang ku. Mahai kakak gigoe malaikat ilikot. Maka doa teungku hana geuteurimong nyoe kon karena teungku nyan hana tu'oh meudoa. Makmum meujahanam. Ikak meukuboh i babah, nyoe amin. Ngaji. Amin. Amin. Sunat tapeuamin. Ngaji jan. Sunat. Nyang doa toh sunat tapeuamin teungku. Doa nyang jeulaih tadeungoe watée geubaca lé teungku. Sebab lakée meu'ah dik, bo lakée meu'ah bang. Na kadang-kadang ureuëng meudoa, ikab-kab doa. Imomoh-momoh doa, cayée doa ipeulaku. Ancu. Hana meutateupeue peue-peue ilakée. Allahumma ya arhamar rahimin. Nyan bék lé peuamin. Pakon han tateupeue peue nyang teungoh imop-mop ah. Hana sunat lé tapeuamin. Nah kan? Meunyoe na teungku-teungku meudoa lagée nyan singoh, balek ju keu tanyoe. Allah, teungku lakée amphon, kon han kupeuamin, ya Allah, ka hanco dak ka doa beulakong teungku. Doa ju tanyoe sidroe-droe tanyoe. Doa tanyoe sidroe-droe tanyoe. Sebab nyan hana teupeue peue ilakée, kadang cit ilakée bu maté tanyoe. Hana teupeue, ah. Pat teupeue tanyoe lé mop-mop lagée nyan, ah. Gok marit larueng gigi, ah. Maté mandum, maté mandum, maté mandum, maté mandum, maté mandum, maté mandum, ya Allah, maté mandum. Nyang na na utang lôn bak jih bu bagah maté. Tanyoe ilikot. Tanyoe cit ureuëng jak jamaah. Amin. Teurimong doa teungku kamoe, ya Allah. Geuteurimong lé Allah Taala. Woe rumoh jieb teh teurok maté. Pre nong. Habéh. Ilak angén. Nampeue? Jadi, meukai meunyoe na ureuëng meudoa lagée nyan, balek ju keu tanyoe. Meudoa bak Allah Taala beugaseng ju tanyoe. Beugaseng ju doa. Lagée nyan. Han tateupeue peue ilakée. Man teungku na cit lagée nyan teungku. Kon maksud tatudoh teungku na lagée nyan. Nyoe kon untuk tatudoh. Untuk ihtiyat, hati-hati. Bék awak nyoe pike teungku paih mandum. Nyoe ingat, ah. Bék bang ka meukupiah, ka meuija krong. Oh, ka gét. Oh, gohlom teuntée. Mubulée dada Iblih nyang kadang-kadang. Ka gét dah. Oke, kapah dah. Nanti mah. Lagée kakak-kakak, adik-adik, mandum nyang lakoe awak nyoe teungku. Nyoe beuingat-ingat. Nyoe biasa kadang tanyoe jamaah suboh ngon lakoe tanyoe. Gobnyan meudoa, tanyoe peuamin. Nyoe meunyoe mop-mop doa lakoe, bék peuamin barang gaho. Musibah awak nyoe. Kadang cit ilakée saboh teuk. Ilakée tulông bak tanyoe. Bideng sama doi, bideng sama doi. Ya Allah, beuteubuka keu até inong lôn, beuitem keu teken surat. Tanyoe likot, amin. Tahu tanyoe. Teungoh malam tabeudôh, "Entang toh kuteken, Bang." Surat cit ka na bak jih, "Entang nyoe kah teken." Damat. Makanya meunyoe na lakoe imop-mop doa, nyoe meunyoe awak nyoe jamaah teungoh ilikot lakoe doa, lakoe meudoa. Imop-mop doa lé lakoe, lheueh meudoa duek ju ikeue lakoe. Tanyong, peue geulakée watée meudoa? Teuingat lôn teumop-mop lam kawan doa nyoe peue teulakée nyan. Ha, peujeulaih. Lagée nyan. Hana peuyakin dak tanyoe keu lakoe tanyoe, Kak? Hana peuyakin dak? Walaupun teungku, ramé teungku nyang burék. Maksudnya kon teungku inoe, teungku laén, gampông laén. Teungku nyang hana lam donya. Nah, singoh lôn jak ho laén, lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe, takot hana leupah luwa tu. Di kamoe lakoe ceureudek kamoe. Kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Abdul Muttalib na lam Ka'bah geumeudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, beuseulamat meulintée lôn, beuseulamat cuco lôn, neubri rahmat keu meulintée lôn, neubri rahmat keu cuco lôn, ya Allah." Nyan sabe-sabe geumeudoa bak Allah Taala. Bak watée nyan ibu bapak lôn tuan ban bandum, empat wanita istimewa pertama keluar Siti Hawa. Rot lam tiang. Kalau geukheun lam kitab Nurul Mustafa, rot lam tiang geuteubiet. Lam An-Ni'matul Kubra alal Alam juga demikian. Aminah teungoh geupandang-pandang tiang rumoh gobnyan, perlahan-lahan tiang itu terbelah menjadi dua. Ketika tiang nyan terbelah menjadi dua, diteubiet yang pertama inan sidroe ureuëng inong yang sangat luar biasa cahaya mukanya. "Assalamualaikum ya Aminah." "Waalaikumsalam." Aminah hana teukeujot lé nyang teubiet-teubiet lam tiang, ah. Ka biasa. Na kadang-kadang eunteuk rot bintéh teubiet su. Na nyang kadang-kadang teuk rot bubong jeungeuk Siti Aminah tron u yup. Ka biasa bak Aminah, hanjeuet keuhai lé. Sabab ka geuteupeue lé Aminah bahwa ini pertolongan daripada Allah. Nabi keuneuk meulahé, Aminah keuneuk meulahé, bidadari trok. Aminah keuneuk meulahé, ureuëng-ureuëng istimewa nyang trok. Tanyoe keuneuk meulahé, burông trok. Ka lagée nyan cit ka biasa jih. Cit ka meunan. Hanjeuet keuhai dak. Hanjeuet keuhai dak nyan. Nah. Kan? Kemudian keluar Siti Hawa. "Assalamualaikum ya Aminah." "Waalaikumsalam." "Tatusoe lôn Aminah?" "Hana. Lôn Aminah Hawa." "Hawa Aminah. Peurumoh Adam. Ibu daripada seluruh umat manusia nyang dalam bumoe nyoe. Berbahagialah engkau, wahai Aminah, bahwa gata malam nyoe Aminah akan melahirkan seorang penghulu alam, akhir daripada segala nabi-nabi, penutup khatamun nabiyyin, penutup nabi-nabi." Alhamdulillah. Aminah, mulia that gata Aminah. Allah meminjam rahimmu Aminah, memakai rahimmu Aminah untuk mengandung seorang manusia yang paling mulia di permukaan bumoe nyoe. Maka jih Aminah, hana lé ureuëng inong nyang paleng mulia lam donya nyoe seulaén gata Aminah. Hana lé. Dari mulai lôn geupeugét lé Allah Taala sampai engkaulah ratu daripada segala wanita. Alhamdulillah, makasih Nek Wa, sama-sama kheun lé na Siti Hawa. Duek Siti Hawa brah nyoe. Dah. Teubiet dudoe nyan Siti Sarah. Siti Sarah tho, peurumoh Nabi Ibrahim. Pakon Siti Sarah nyang jeuet keu bidan Nabi? Pakon hana peurumoh Nabi nyang laén? Padahai Zulaikha, Rahmah na peurumoh Nabi Ayub dan lain sebagainya. Kenapa mesti Siti Sarah nyang jeuet keu bidan Nabi? Dua alasannya. Pertama, karena Nabi keturunan Nabi Ibrahim. Yang kedua, karena Siti Sarah nyoe ibu bapak golongan daripada seorang perempuan yang begitu sayang kepada suaminya. Geujok kelebihan bak Siti Sarah jeuet keu bidan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dubna sayang Siti Sarah keu lakoe, Teungku. Hana ureuëng inong nyang trok malam nyoe nyang sayang lagée Siti Sarah keu Nabi Ibrahim. Hana nyang sayang keu lakoe saban lagée Siti Sarah. Ét na, ilôn sayang keu lakoe lôn, Teungku. Siti Sarah nyoe, ibu bapak, iteun até gobnyan untuk yue meukawen Nabi Ibrahim saboh teuk. Itanyoe, tatem. Deungoe, wa. Bék tayue meukawen lakoe tanyoe laén, tadeungoe angén reuncana lakoe keuneuk meukawen, nyang ka mulai tasah parang rumoh. Sing, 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 potong bebek angsa takheun. Itamong lakoe, karat, nyang meukaleueng kukoh mandum. Kaleueng kukoh. Siti Sarah kon lagée nyan. Teungoh duek-duek bak saboh seupôt ngon Nabi Ibrahim. Geukheun lé Siti Sarah, "Bang Him." Nyoe bahasa tanyoe. "Bang Him." "Sarah." "Bang meukawen nyoe saboh teuk, Bang." Teukeujot Nabi Ibrahim, "Pakon, Sarah? Na beungéh kah bak lôn?" "Nyoe kon masalah beungéh, Bang. Abang butuh anak untuk menyambung tongkat estafet abang sebagai nabi di kemudian hari, Bang. Bang meukawen saboh teuk, Bang." "Bék." "Bang meukawen." "Sarah, ilôn ka sép gata keu inong lôn, Sarah." "Bang Him." "Meukawen." Geupaksa lakoe meukawen. Meunyoe na inong tanyoe lagée nyoe, Bang, paih that pikeran nyoe. Pakon inong lôn, Teungku, hana item lagée inong Nabi Ibrahim, Teungku? Kareuna tanyoe kon lagée Nabi Ibrahim. Meunyoe tanyoe gohlom habéh ikheun, kagét takheun. Ya kan? Hana péng, mutang. Meunan model tanyoe. Dah. "Bék, Sarah." "Meukawen, Bang." Kheun Nabi Ibrahim, "Kalau memang ikhlas engkau karena Allah memerintahkan aku menikah, wahai Sarah, kau yang carikan jodoh buat saya." "Oke, Bang." Keesokan harinya Siti Sarah mencari seorang perempuan yang memang ideal untuk dijadikan sebagai istri untuk suaminya. Ah, meunan. Ayo. Meurumpok ngon Siti Hajar. Kheun bak Siti Hajar lé Siti Sarah, "Hajar." "Na lôn, Makcik." "Ikah ka tem meukawen ngon lakoe, Makcik?" Teukeujot Hajar, "Ah, meukawen pakri, Makcik?" "Meukawen, oh. Masa meukawen pura-pura maséng ngon kah?" "Man jeuet lah, Makcik, meunyoe hana jeuet, kupakat kah." "Manteuk lheueh meukawen lakoe Makcik ngon lôn, Makcik hok dua-dua tanyoe inan. Teuk kah sigoe, Makcik sigoe, kah sigoe, Makcik sigoe, teuk. Teuk iwoe bak kah sigoe, bak Makcik sigoe, teuk bak kah sigoe, Makcik sigoe, mapeue? Na habéh ih. Lakoe sapo nyoe?" "Ma, oleh keu Makcik?" "Pajan, Makcik?" "Ijinoe ju." "Oh, keu Makcik, jeuet cit meukawen." Yang tukang rias pengantin Siti Sarah siapa? Siti Hajar siapa? Siti Sarah. Peurumoh tuha nyang tukang peukeumah dara barô, nyang tukang rias pengantin. Inan keuh mula pertama inong na subang. Awai inong hana pakai subang. Inan keuh phon inong na pakai subang, ah. Keupeue? Supaya lagak inong jikalon lé lakoe lam kama. Ha, pakai subang kau Sarah, Hajar. Supaya cantik kau ditengok Bang Him nanti di kamar. Nyan. Padahai subang nyan keupeue keu inong? Keu rabu keupeue inong? Inong pakai jilbab. Kira jih subang nyoe ibu bapak tuan ban bandum supaya lagak deuh kalon, dikalon lé lakoe tanyoe lam kama. Bék pukong lagée iték ansa na. Ha, geuh nyan. Geuh nyan. Kai na subang dok jinoe. Mai tanyoe kon hana, ka habéh ipeubloe lé ayah jih. Trok jinoe kon lé gantoe. Jilamé hana iju. Habéh, keu rabu habéh. Dah lah ya, ka nyan. Dah, kemudian yang seterusnya, Siti Sarah duduk di samping kiri Aminah. Kemudian lheueh nyan teubiet ma Siti Asiah. Siti Asiah nyoe peurumoh Fir'aun. Pakon jeuet peurumoh Fir'aun, Teungku, meuteumé jeuet keu bidan Nabi? Walaupun Siti Asiah itu istri Fir'aun, sekalipun Fir'aun tak pernah dapat menyentuh Siti Asiah. Ha, geuh nyan. Bék geuéh ngon Siti Asiah, geumat, imat lé Fir'aun hantom. Bék iéh, imat hantom. Pakon? Geuh nyoe, Siti Asiah nyoe seorang gadis yang sangat taat kepada Allah. Luar biasa taatnya. Sebab na dua droe manusia, abang lôn tuan ban bandum, yang menyembunyikan keimanannya kepada Allah, tapi mereka tinggal dalam istana Fir'aun. Toe ngon Fir'aun, tapi dia mampu menyembunyikan keimanannya. Dua, yang pertama Siti Sarah, yang kedua yaitu Masyitah. Peue? Oh, Masyitah. Oh. Masyitah kan? Peue soe lé tuwoe lôn? Oh, Masyitah kan? Yalah, Masyitah lah. Masyitah. Tapi Masyitah terbongkar. Masyitah terbongkar. Khotna terbongkar. Watée jiseugot geuseugot ôk Siti aneuk Fir'aun. Lé, ôk aneuk Fir'aun keuribu-keuribu janeng. Lagée Indomie. Aneuk lam pangkét. Jipeuték seugot na lé ôk, nyan duek keuribu ôk. Kusupup leuh. Kheun lé Masyitah, "Subhanallah." Kheun lé aneuk Fir'aun watée nyan, "Soe Allah, ha Masyitah?" Ka teubongkar, ya Allah. Kheun lé Masyitah, "Allah nyan Tuhan lôn." Oh, beurati kah Masyitah kira jih kan hana ka patéh ayah lôn Tuhan kah? Ayah kah pane Tuhan, ureuëng. Ayah kah manusia biasa, kon Tuhan. Hana balah guna kah Masyitah, hana balah jasa kah Masyitah. Dubnan kah ipeuseunang lé ayah lôn, bu kah ijok lé ayah lôn, teumpat tinggai ijok lé ayah lôn. Kemudian fasilitas gata dicukupi oleh ayah saya. Tapi balasanmu ternyata engkau selama ini tak mengakui sebagai ayahku, sebagai Tuhanmu. Jaweueb lé Masyitah watée nyan. Aneuk Fir'aun ka deungoe beugét. Nyang jok bu keu lôn Tuhan meulalu ayah kah. Nyang jok keuseunangan bak lôn Allah meulalu si Fir'aun ayah kah. Nyang jok bu Fir'aun nyan seubeutôi jih Allah jih. Perantara ayah kah. Nyoe kupeugah kah Masyitah bak ayah lôn, kheun lé aneuk Fir'aun. Ka peugah aju, ata cit ka. Ajeut. Lé plueng keu aneuk Fir'aun watée nyan bak Fir'aun, "Yah Un, Yah Un," ikheun nyan. "Ada apa?" "Ayah, ternyata Masyitah punya Tuhan selain ayah, Ayah." "Soe?" "Peugah bak lôn Allah, Yah." "Soe Allah, ha?" "Oh, yah lôn aku tutoe, Yah. Memang aku tutoe Allah lôn, nyang Tuhan lôn ayah." "Panggil Masyitah, panggil, panggil." Dipanggillah Masyitah saboh keuluwarga peuet. Sebab watée nyan tukang keubun suaminya, tukang sisir rambut Masyitah. Na dua droe aneuk Masyitah, umu 7 buleuen sidroe, umu 5 thon nyang saboh riwayat peugah, dan umu 6 thon na nyang peugah 6 thon, 5 thon, 6 thon. Lheueh dua droe aneuk geuh nyan. Lam tingku sidroe, duek bak sampéng Masyitah, lakoe Masyitah. Dihôi lé Fir'aun, "Masyitah!" "Lôn Fir'aun." "Apa benar Masyitah berita yang baru kudengar tadi?" "Beurita peue, Un?" "Kah na Tuhan seulaén lôn, oh?" "Oh, oh." "Soe Tuhan kah?" "Allah." "Soe Allah, ha?" "Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." "Dari pajan ma Masyitah kah na Tuhan seulaén lôn?" "Dari uroe nyan kon." "Mana ka peugah-peugah kah?" "Hana soe tanyong. Meunyoe ka tatanyong ka kupeugah." Fir'aun paleng sayang keu Masyitah. Paleng sayang keu Masyitah. Kheun lé Fir'aun watée nyan, "Masyitah, kalau ureuëng laén Masyitah hana kutanyong lé, bunoe kon ka kukoh teungku. Kareuna kah ureuëng nyang paleng lôn sayang Masyitah, jinoe sigohlom teulat Masyitah, ka tobat Masyitah." Maksud jih? Ka peugah lôn Tuhan, seulamat kah? Meunyoe hana maté Masyitah, peue geujaweueb lé Masyitah watée nyan? "Fir'aun, lebih baik nyawa berpisah daripada badan, daripada akidah berpisah daripada batin." Oh ya Allah ya Karim, mantap keyakinannya. Luar biasa. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum, ya kan? Nyoe ukeue-ukeue nyoe singoh dak jeuet teubiet. Nyoe dak jeuet su nyoe beu teubiet lam babah tanyoe. Di ketika dia memberikan makanan kepada kita, dia memberikan ketika itu fasilitas untuk tanyoe, kemudian geuyue gadaikan, diyue gadaikan iman tanyoe, beubisa teubiet lam babah tanyoe, leubeh gét nyawöng berpisah daripada jasad, daripada iman berpisah daripada hati. Tapi ibu bapak yo, lôn yakin hana. Tapi brat keu oh kakak ibu. Meunyoe tanyoe malam nyoe, nyoe meurumpok ngon dajeue singoh, meurumpok ngon dajeue, rasa lôn oh hana seulamat tanyoe. Dub ngon péng caleg hana seulamat, pulang ngon dajeue. Ya kan? Nyoe péng caleg seubeutôi ujian untuk tanyoe untuk menghadapi dajeue. Yang kecil-kecil diberikan ujian oleh Allah, sanggupkah kita menahan atau tidak? Kira jih ngon péng caleg meupuro tanyoe, ma meunyoe ngon dajeue leubeh lom. Maka ureuëng-ureuëng cok péng caleg, oh rasa lôn, rasa lôn, oh hana seulamat nyoe meurumpok ngon dajeue. Talakée bak Allah Taala kiban, dak jeuet bék meurumpok tanyoe ngon dajeue singoh. Bék meurumpok tanyoe ngon dajeue. Dah ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Dah, Masyitah. Tobat Masyitah, oh hanjeuet. Akhirnya ibu bapak dicroh keu Masyitah bersama anaknya. Pakon? Karena terbongkar Masyitah ketika itu tak menyembah Fir'aun laknatillah alaih. Jadi Siti Asiah hana terbongkar. Hana terbongkar Siti Asiah. Asiah. Sebab sayang Allah beda-beda, bang. Na sayang Allah keu sidroe manusia geupeuseulamat. Na sayang Allah keu manusia nyoe kadang-kadang geupeumaté, geupeumeuninggai. Bèk tabayang tanyoe kan? Lagèe nyoe. Nyoe salah kaprahnya kita manusia seorang hamba kepada Allah nyang keunoe. Igob seulamat, tanyoe hana seulamat. Yalah, ka tapiké lam até tanyoe. Berarti Tuhan sayang keu jih, hana sayang keu lôn. Kon. Cara sayang Tuhan nyoe beda-beda, bang. Ndak sama. Kadang-kadang sayang Tuhan bak sidroe ureueng geupeukaya. Kadang-kadang sayang sidroe ureueng geupeugasien. Ha, kadang-kadang sayang Allah bak sidroe ureueng geupeusakét. Di ketika geukalon lé Allah Taala, nyoe maksiat sudah merajalela, kemudian desya na, meunyoe ngon seumayang hana amphon, tapi Allah keuneuk geupeuamphon desya hamba nyan. Kiban cara? Geupeujok sakét lé Allah Taala, ngon sakét nyan keuamphon desya. Bukon makna jih watèe ka geupeusakét. Ya Allah, dong bagoe lôn sakét jih, na sakét-sakét jih, moto na lampu na mandum na. Gong gulong ya Allah, lôn na sapeue na, gong gulong sakét-sakét tapi. Kon, teungoh sakét nyan keuh teungoh sayang Tuhan geutanyoe. Igoe nyang sayang Tuhan kadang-kadang teuk geujok hareuta lé Allah Taala, rot nan sayang Tuhan. Tanyoe geujok hana hareuta, udép kurang mampu, rot nan geujok sayang tanyoe lé Allah Taala. Mapeue sayang Teungku, sapeue hana Teungku. Igoe ék moto lôn Honda, ku ék Teungku nyan Honda pih sigoe-goe teumeu lôn Teungku maté bak tahengkor nyan udép. Nyan lagèe nyan peue sayang Teungku, ka hék takumita Teungku dari lheueh tsunami ku meukawen ubah-ubah lagèe-lagèe thot Teungku. Aneuk ka peuet neuk laki hana meutamah-tamah, aneuk meutamah aju-aju Teungku. Miet raseuki tanyoe di donya nyoe mangat tanyoe di akhirat singoh. Hana le peue geutanyong lé malaikat. Le raseuki mangat i donya agak brat di akhirat. Maka ureueng kaya watèe trok dua akhirat singoh meunyeusai jih kaya. Meunyoe hana itu'oh peutimang kaya i donya nyoe, meunyeusai jeuet keu ureueng kaya di akhirat. Pakon? Le peurtanyaan. Ma meunyoe tanyoe hana peue tanyoe? Beu-o na malaikat bak tanyoe. Rumoh padum boh? Cit saboh malaikat. Pat cok péng? Bantu lé keuchik. Tanoh? Tanoh pih seudeukah gob. Honda? Honda pih leubeh ata gob, hana mangat até jok keu lôn. Mi Honda? Le nyang gob pasoe daripada lôn pasoe malaikat. Beureuh rumoh? Preh mantong BLT malaikat. Hana kamoe mita? Na malaikat. Peue keureuja kah? Jak u lampôh malaikat, jak u blang malaikat. Catok pat kacok? Catok u rumpo blang malaikat. Blang soe kajak? Blang gob. Cit hana sapeue na? Hana keu malaikat. Ah, tamong ju, tamong ju, tamong ju lam syeuruga. Hana jeulaih kan, tamong ju, tamong ju. Meunyoe lagèe nyan, ah, tamong ju, tamong ju. Kok hana jeulaih maksud di, tamong, tamong ju. Tanyoe ureueng kaya, meutapih-tapih di akhirat tengok. Moto padum boh? Saboh malaikat. Peue ka pakai? ARV, CRV malaikat. Padum ka bloe? Mutang malaikat. Meunyoe bayeue cash malaikat kon 300, meunyoe kubayeue mutang 500 malaikat. Utang pakri jeuet ék-ék lagèe nyan? Utang bak bank malaikat. Ka teupeue nyan hareuem? Ilôn kuteupeue hareuem malaikat, tapi ilôn peureulèe moto malaikat. Geutong lé malaikat utang, utang, utang. Boh desya, ka geutimang geupeuduek jih lé. Nyang ngon hareuta tanyoe tong mupalek-palek tanyoe deh. Makajih meunyoe geujok kureueng hareuta biôk, nyan tanda sayang doa geutanyoe. Geujok le, nyan tanda sayang. Ketika kita diberikan harta oleh Allah Subhanahu wa Taala, tanda sayang Tuhan geutanyoe, pergunakan harta itu untuk jalan orang yang menyayangi kita. Geuh nyan jih. Nyoe kakak dan mandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Kadang tameudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn." Hana geujok raseuki, geujok sehat. Keupeue le raseuki hana sehat, keupeue? Keupeue? Raseuki le sehat hana, keupeue? Rumoh rayeuk, moto Pajero. Pajoh bueng keureupuk. Jak bak undangan, cok bu biôk lam nyan, kemudian boh keureupuk. "Bang, daging, bang, daging, Pak." "Hana bisa lôn, kolesterol." Keupeue? Mangat lagèe tanyoe nyoe ka. Ngon Supra X tajak, tudong ban ka putôh masikan. Trok bak rumoh undangan meugunong lam pingan. Deuem peue tatipék nan. Blah-blah reuleueng tapeureuloh. Mangat, sehat. Mangat na nyoe. Na nyoe. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dayan. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Nyoe beuingat bang. Di ketika tanyoe geujok sakét lé Allah Taala, itu bertanda Allah sedang sayang kepada kita sebagai kafarah bagi tanyoe untuk menebus dosa dan kesalahan. Yang dosa nyoe tak akan terampuni dengan ibadah yang lain kecuali dengan sakét. Seumaken treb sakét tanyoe bang, seumaken le desya tanyoe geupeuamphon lé Allah Taala. Cuman maka jih tanyoe keu nyoe, sakét nyang geujok tateurimong, tapi tanyoe wajéb tameuubat. Nyang jak meuubat, meuubat ju, nyang sakét, sakét ju. Bék enteuk kan ban meunang keunong sakét enteuk. Alhamdulillah ya Allah, nyoe ka sakét ya Allah, dua uroe teuk bagaih maté ju ya Allah. Bagaih maté ju. Nyoe reda lôn ya Allah, ya reda, ya makin le Nabi Syekh. Kon lagée nyan geuyue, tanyoe na syariat, na zahir, na batin. Batin menerima takdir, zahir jak meuubat. Meunan jih, bék tarang meuubat na beungéh-beungéh. Dah ya? Jadi kita ke persoalan dasar kita tadi, yaitu toh ureuëng yang kedua yang selamat, yaitu Siti Asiah. Tamong Siti Asiah, ibu bapak, di ketika Fir'aun tamong lam kama, hana deuh kalon Siti Asiah, ikalon Siti Asiah. Ha, geupeuseurupa Asiah laén lé Allah Taala, sama lagée Asiah nyang asli, tapi Asiah nyang asli hana deuh ikalon lé Fir'aun. Geutôb pandangan Fir'aun lé Allah, geuhijab pandangan Fir'aun lé Allah Taala. Jadi Fir'aun watée iéh ngon Asiah, nyang keu ngon Asiah rakitan nyan iéh, ngon Asiah ipeujeuet-peujeuet dari syaitan nyan. Makanya saboh riwayat peugah, Fir'aun simalam iéh ngon Asiah, 44 uroe Fir'aun nyan demam, demam sijuek jih. 44 uroe. Makanya Fir'aun watée keuneuk éh lam kama Asiah, meunan keuneuk buka pintoe lé Fir'aun kama Asiah, teuingat 44 uroe demam, ibalek lom jak kama laén. Fir'aun nyan le inong jih. Le inong Fir'aun. Meunyoe ijak lam kota inan kon, nyang ikalon lagak meukeunong bak até, nyan inong jih. Walaupun inong gob. Kon na nyang model-model lagée nyan kan? Galak keu inong gob hana kan? Nyang keu nyan Fir'aun jinoe. Ha, lagée nyan. Ai cok. Sebab bak Fir'aun nyan meusaho ibu bapak pungo keu inong, pungo keu pangkat. Nyang bak Fir'aun na. Nyang dua boh nyan na bak Fir'aun. Maka meunyoe ka iduek dua boh nyoe, bék dua boh, saboh mantong iduek, alamat akan hancur kita di masa yang akan datang. Sebab ibu bapak dan bandum, yo, na lhée boh peunyakét nyang payah tapeuubat lam donya nyoe, cit payah tapeuubat. Teungoh bagi kué, yo. Ka lheueh. Mantong lom. Oh, kué bagi noe. Kon. Cok meunyoe mantong bagi ju, sayang dah nyang brek-brek keu maté preh kué. Hana lé, hana lé, hana lé. Ayo, na lhée boh peunyakét nyang payah tapeuubat. Payah tapeuubat. Tapi kalau tanyoe berkemauan untuk meuubat, bisa. Yang pertama, peunyakét pungo keu inong. Meunyoe sidroe agam ka mulai iduek peunyakét pungo keu inong, bék inong, tukoe u inong deuh keudroe. Nyang brat. Nyang cara peuubat jih kiban Teungku? Tundukkan pandangan. Nyang cara peuubat jih, bang. Meunyoe tanyoe na takalon bak inong gob asa galak, tukui ju. Takalon inong, asa galak. Tajak bak warong, deuh ureuëng po warong galak cit, tukui ju. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Astaghfirullah. Kalau keudeh, astaghfirullahalazim. Nyan tong. Nyoe tajak ngon honda ngon inong tanyoe. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullah. Nyan, nyan ju. Nyan ju tapi-tapi. Inong tanyoe ka jiteupeue deuk, mak yakin that lakoe lôn astaghfirullah. Padahai tanyoe teungoh tapeusiblah jih. Ha, geuh nyan. Cara bantu nyang keudua kiban, nyoe bak inong tukang bantu. Supaya kamoe kakak, nyang lakoe awak nyoe kadang na peunyakét pungo keu inong nyoe, supaya kamoe meuteun biôh, supaya jangan maju terus, cara jih kiban. Ureuëng inong-inong nyoe, tanyoe inong, bersoleklah sikit. Ha, geuh nyan, bék ijo that deuh hi. Ha, di rumoh boh beudak biôh. Boh beudak biôh. Bagi ju kué lé. Teungoh bagi kué, ya. Padahai karab tawoe, baru trok kué. Nyoe poh 11 hana lé tanyoe inong tu. Ah, meukeumah biôh awak nyoe. Boh beudak-beudak biôh. Pokok jih beulagak deuh. Keupeue? Agar kamoe lakoe teukeudeh kamoe teubiet u luwa teuk, deuh inong nyang lagak, teuingat kamoe keu awak nyoe. Bék ijo ngon di rumoh ha. Meugeureupeu-geureupeu. Geuh nyoe kakak ibu yo. Wanita itu, istri itu zinatal hayatid dunya. Perhiasan hidup di dunia, hayatad dunya. Perhiasan hidup di dunia. Maka perhiasannya mesti berhias, bio. Beulaga. Bék awak nyoe puji-puji. Bék murah-murah. Kadang na kan tabiat sidroe inong lagée nyoe. Alah, beuda meugeumah dah, beuda beubudak lam ilong pih kana lakoe. Hei, lakoe awak nyoe bisa iplueng. Nyoe hana jeulaih. Jadi kiban cit, meukeumah biu. Beubudak. Bék jak bak acara khanuri, keumah tanyoe. Kemudian jak bak dakwah-dakwah lagée nyoe, lagak tanyoe. Di rumoh lagée nini pelet tanyoe. Payah, deuek peugah lé bak ngon tanyoe, bang kah lé pakon beu-o taiduek i rumoh, mapeuhan beu-o lagée musang keumarom, hei. Jadi makai kon, cobalah, cobalah, cobalah. Meukeumah biu. Ha, itu cara kami untuk supaya kami terjaga batin kami dan mata kami. Nah, bapak-bapak lagée nyoe cit, nyoe ingat, bang. Tanyoe nyang galak-galak keu inong gob, umpamai galak-galak keu jih, cit na rasa nyan, peuteun, beuteuingat tanyoe. Peue nyang na bak inong nyan na bak inong tanyoe, peue nyang jeuet inong nyan jeuet inong tanyoe. Iji kon sama jih ha, lagée nyoe. Na ruboh tapasoe lam teko batée saboh, lam plastik saboh. Plôk mantong nyang beda, rasa sama. Keuadaan ni sama. Bahkan mangat tapajoh ruboh nyang lam plastik, ha, lheueh habéh jeuet tatitik jih meunan. Hana beukah. Daripada nyoe, lheueh tapajoh ka habéh, payah tapeuduek beugét-gét. Hai tapeutimang, ha. Leubeh gét lagée nyoe. Ata nyang kana nyan ju lé. Lagée nyan jih. Hana peue peuturot that. Dua uroe teuk kiamat. Nyoe keuh leubeh BMKG peue? Dua uroe teuk geumpa. Karak ju karak. Dua uroe teuk geumpa 9,2. Tsunami 90%. Nyoe binéh laôt. Kadang cit kon dari laôt, Teungku. Oh, jeuet cit dari gunong. Nyoe dari gunong itron i tapreh awak ai nyoe. Meunyoe dari laôt, berarti preh awak, tanyoe awak ai deh. BMKG kon lagée nyan cit na. Teungoh ibi pemberitahuan bak media sosial, akan di masa dekat akan terjadi gempa di Indonesia, di Aceh yang berkekuatan 9,2. Untuk perhatian, berhati-hati. Nyoe keupeue dipeuingat tanyoe lé BMKG? Peue untuk ipeuyo tanyoe? Kon. Untuk jipeuingat tanyoe. Keupeue ipeuingat Teungku? Agar tanyoe ka, tah ubit-ubit ah beukana binéh pintoe saboh. Teukeudi gumpa, plueng. Jalan beukana tupat. Gét nyan jih. Peusiapan beukana, bajée iluwi jandok beukana inan ju. Enteuk bék meutabu-tabu trok keudeh. Tinggai plueng. Mita ju sasaran gunong nyang paleng toe. Nyan untuk persiapan, kon untuk ipeutakot tanyoe. Meunyoe inong tanyoe raya bulat badan ni, tinggai mita grek saboh. Ngon tatulak ateueh uroe nyan singoh. Hai dah Teungku. Tanyoe 40 kilo brat badan, iji 90, tatingku. Lagée keunong bakong peuet bak daripada tingku jih. Lagi ban cit, cok grek. Maka inyoe apak-apak nyoe beukana grek sapo-sapo i rumoh. Untuk persiapan ukeue singoh. Kana grek ah. Merek Arko lagak grek. Tahan biu. Peuduek ju binéh pintoe nan. Tanyong lé inong, tanyong, "Keupeue grek, Abah?" "Untuk kah." "Keupeue lôn?" "Gumpa dua uroe teuk hai kuat tingku nyang beguni badan. Ngon kuseumpo mantong nyan kutulak teuk. Singoh bék kapeugah lôn hana seutia." Ya, beusiapan beuna. Ha, gét nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, yaitu Siti Asiah duduk di belakang, kemudian tubit yang kedua, yaitu yang keupeuet, Siti Maryam. Siti Maryam duduk di depan. Empat arah penjuru angin Allah geujaga Siti Aminah. Peuet arah penjuru angin geujaga Siti Aminah lé Allah Taala. Dah, meunan ibu bapak, detik-detik Aminah ingin melahirkan, Allah memerintahkan malaikat Jibril geuyue boh pengumuman dari alam malakut sampai ke alam jabarut, alam lahut. Geuboh pengumuman lé malaikat Jibril. Ya, sebab ibu bapak ya, alam malakut nyoe dari langit pertama sampai Sidratil Muntaha. Alam lahut atau alam jabarut itu alamnya dari Sidratil Muntaha sampai Aras Kursi. Boh pengumuman, maka bak watée nyan keuh malaikat nyang na di alam jabarut, malaikat nyang na di alam lahut turun semuanya ke permukaan bumi sama ngon malaikat nyang na di alam malakut. Semuanya berdiri menyambut kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tepatnya di kota Mekah. Lagée nyoe rapat geudong malaikat untuk mengelilingi kota Mekah. Syekh Aminah dalam kota Mekah han leupah itamong syaitan watée nyan. Han leupah itamong. Pakon? Meunoe malaikat. Maka dong malaikat mandum berdiri. Keupeue berdiri? Menghormati lahirnya baginda Nabi. Maka jih tanyoe watée peutron aneuk bak ie kon na. Watée peutron-peutron aneuk bak ie, noe na nyang baca beurjanji. Hana? Na? Hai baca beurjanji watèe peutrôn bak ié aneuk, na? Na ngon hana rak sama. Na. Watèe baca, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul." Na dong. Na kan? Dong, teungku-teungku inan. Tamé aneuk adak peucicak bak teungku na inoe. Nyan keupeue dong? Peue tapeumulia aneuk oh? Kon. Peue tapeumulia? Nanti tajeuet keu ureueng singoh, ha? Na pancuri tujoh. Tajak dong mah bak awai lom. Tapeumulia tadong nyoe ibu bapak tak lain memuliakan Rasulullah. Tafaulnya kepada para malaikat dulu berdiri semuanya menyambut kelahiran baginda Nabi. Mangka peucit tamé aneuk tanyoe keunan teungku, tamé aneuk keunan tanyoe teungku ibu bapak droe ban bandum. Tayue peucicak bak ureueng nyang teungoh peumulia lahé baginda Nabi, adak jeuet harab-harab lam baten, aneuk tanyoe nyoe beujeuet keu umat Nabi nyang sempurna di masa nyang akan datang. Geuhnyan. Kai, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul." Peukeulileng ju, peucicak ju, peucicak ju, peucicak ju, peucicak ju. Ha, geuhnyan. Hadirin ibu bapak bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, ketika malaikat sudah mulai turun semuanya, kemudian bak watèe nyan ibu pintu surga mulai dibuka, pintu neraka mulai ditutup. Watèe nyan keuh geukalon lé Aminah watèe ibu bapak, geubuka hijab pandangan Aminah oleh Allah. Geukheun lé Aminah, ni pengakuan Aminah di dalam kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam. Watèe lôn kalon watèe, hana deuh lé lôn kalon bubông. Deuh lôn kalon watèe nyan buleuen perlahan-lahan terbelah menjadi dua. Buleuen nyan teuplah dua. Geukheun lé Aminah. Makanya meunyoe lam riwayat nyoe geukheun ibu bapak, buleuen nyan seulama jeuet i dua goe teuplah. Malam lahé Nabi sigoe, malam di hari sekali. Nah, geuhnyan. Peutamong sapai wie 11, sapai uneun 11. Ha, teubuka 12 buleuen, teuhah dua buleuen, kemudian lheueh nyan baru ibu bapak geukalon malaikat watèe nyan geumé lhèe ôn bendera hijau. Dipancang di ufuk timur satu, di barat satu, dan di dalam Ka'bah siôn. Keupeue geupancang nyoe? Sampai sekarang misteri ini belum terjawabkan. Bahkan na ulama mengatakan bahwa keuneuk geubitée lé malaikat lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di pertengahan dunia yang akan berpengaruh kepada seluruh dunia. Geuhnyan, lhèe ôn bendera hijau geupancang lé malaikat. Jadi nyan nyang na deuh ilèe. Dah. Kemudian lheueh nyan baru dibalut tubuh Aminah dengan cahaya. Kemudian lheueh dibalut dengan cahaya, watèe nyan keuh gadôh cahaya nyan bak tuboh Aminah, geukalon lé Aminah, aneuk geuhnyan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah berada di samping kiri beliau, kanan beliau, lam keadaan terbadung dengan sutra yang putih, diletakkan sutra yang hijau, dalam keadaan bersujud. Nabi lahé sujud, meusujud, mengangkat jari telunjuknya ke atas. Meunyoe geukheun lam kitab Nurul Mustafa. Meunyoe tabaca lam kitab Al-Barzanji, Nabi tanyoe lahé meugom, mengangkat kepalanya ke atas. Geuangkat ulèe watèe. Meunan. Kemudian ucapan pertama daripada Nabi tanyoe peue nyan? Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Nyoe ucapan pertama yang keluar daripada lidah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau menengok dunia yang fana nyoe. Nyoe doa nyoe ibu bapak nyang biasa tapakai dalam doa iftitah sigohlom baca Fatihah. Sebab Nabi meunan lahé jeuet peugah haba aju. Na padik-padik droe aneuk nyan nyang ban lahé jeuet peugah haba. Termasuk Nabi, saksi Nabi Yusuf. Watèe geupeukaru lé Zulaikha, na sidroe aneuk amiet watèe nyan nyang peugah meunyoe teupeuék bajèe Yusuf di beulakang, berarti itu salah Zulaikha, meunyoe teupeuék dikeue berarti nyan salah Nabi Yusuf. Ha, meunan. Nyan saksi Nabi Yusuf. Kemudian Nabi Isa alaihissalam bisa berbicara. Nabi Musa juga bisa berbicara. Kemudian soe lom, aneuk Siti Masyitah juga bisa berbicara, masih balita. Kemudian lheueh nyan soe lom nyang jeuet marit. Soe lom. Alah, soe lom. Pokok jih ramé. Termasuk yang bisa berbicara ketika itu Jarjis. Jarjis nyoe soe? Sahabat daripada Juraij. Juraij nyoe ibu bapak, aneuk muda yang taat keu Tuhan. Sampai kon geulakée idin bak mak geuh nyan, "Mak, nyoe mak lôn teubiet dari rumoh mak, lôn peugét teumpat ibadat lôn idéh jeuet mak, pat laén, supaya bék teuganggu mak inoe, bék teuganggu lôn ibadat jeuet mak lagée nyan." "Silahkan meutuwah, hadapkan dirimu kepada Allah, mudah-mudahan kau jadi bantuanku nanti di akhirat meutuwah. Mudah-mudahan lôn terbebas daripada kewajiban lôn ngon Allah ateueh gata neuh." Beurangkat meutuwah. Jak Juraij watée nyan, Juraij untuk ketika itu pergi bertapa. Geupeugét gubuk beliau daripada tanah liat. Hana rayeuk, sép-sép keu gobnyan mantong. Tempat-tempat gobnyan ibadat. Akhirnya beliau beribadah di sana luar biasa. Zikir, salat yang tak pernah henti. Bak saboh uroe ibu bapak, sampailah ibu Juraij ingin menengok anaknya karena sudah lama tak kembali. Dong di luwa. "Juraij, mak di luwa neuk." Watée geukheun lé mak gobnyan, "Juraij, mak di luwa neuk," Juraij teungoh seumayang. Teungoh seumayang. Lam até Juraij, "Ya Allah, peue mak lôn peue seumayang lôn? Meunyoe kuseuôt mak lôn bateue seumayang lôn. Meunyoe hana kuseuôt mak lôn teuk glah seumayang weueh até mak lôn. Nyang toh nyang o, ya Allah." Akhirnya Juraij cok keusimpulan seumayang paleng gét. Seumayang Juraij, hana geupeuduli mak di luwa. Kemudian mak woe lom, singoh beungoh balek, "Juraij, mak di luwa neuh. Ka teuingat that mak keu ka. Mak keuneuk kalon gata meutuwah siat." Juraij pih teungoh seumayang. Akhirnya ibu bapak mak Juraij woe balek. Hana treb lheueh nyan, lusa mak Juraij balek lom. Hôi Juraij lom. Akhirnya ibu bapak bak watée nyan Juraij pun teungoh seumayang. Hana geuseuôt lé Juraij. Inan keuh mak weueh até. "Ya Allah, 9 buleuen kukandong aneuëk lôn, ya Allah. Ngon ie mata lôn peurayeuk aneuëk lôn. Lhée uroe ka lôn jak seutôt jih meusigoe hana iseuôt narit lôn. Ya Allah, neupeudeuh dalil bak Juraij siat, ya Allah, bahwa lôn nyang di luwa nyoe mak jih." Nyan sagai geukheun lé ma. Hana geukutuk lé ma. Hana geukheun lé Juraij lé mak Juraij na. Beuitak lé geulanteue aneuëk lôn, ya Allah. Beujeuet keu baneng aneuëk lôn, ya Allah. Teumeureuka bék seulamat. Hana, kon nyang geukheun. Nyang geukheun adalah ureuëng nyan kon baneng. Doa mak nyan terhijab dengan Allah. Makanya adik-adik dan teungku-teungku, walaupun malem dan nyoe dek, ucapan ibunda orang tua kalian-kalian hargai. Mak nyoe segala-gala jih. Ileumèe nyoe diyueb, mak tanyoe di ateueh. Ya. Ban ka jiteuabu tanyoe ka mak-mak lé na geuh hôi malem. Oh. Hei. Padit ramé tanyoe bang bak tapeutimang inong jeuet paké tanyoe ngon mak tanyoe. Padit ramé tanyoe lakoe nyoe kakak lôn ban bandum, abang-abang cék-cék lôn ban bandum. Ka bak tapeutimang ureuëng inong kadang hana tawoe-woe lé bak mak tanyoe. Tanpa kita sadari bang, nyang teungoh tapeutimang jinoe nyan syeuruga yub tapak tanyoe. Nyang tapeuhanco watée nyan syeuruga tanyoe yub tapak gaki mak tanyoe. Nyoe lakée meuáh kak, kon lôn peupaké awak nyoe malam nyoe kon. Tapi nyoe keunyataan realita. Leubeh tadeungoe inong daripada tadeungoe mak tanyoe. Bak kalon. Nyang kiban cit teungku, meunyoe teungku di mak lôn beungéh keu inong lôn teungku, nyan nyang toh kupiléh teungku. Hana piléh inan jih. Tanyoe peureulée keu inong, di sisi laén tanyoe peureulée keu mak tanyoe. Inong peureulée tukang peurayeuk aneuëk-aneuëk tanyoe, dan mak tanyoe nyang tukang peurayeuk tanyoe dilée. Hana piléh, pakri cit teungku, dong teungoh peuaman. Maka nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, cobalah, na nyang dari Aceh Selatan sekarang di sini, yang ibunda kita sudah bertahun-tahun kita tinggalkan di kampung halaman, sigoe-goe jak woe. Na péng u, na péng u. Oh, raya jih reuncana lôn ngon na péng u. Telepon. Bloe rubée pasal pakét. Telepon. Mantong udeb mak. Bék tapreh beurita dari gampông mak hana lé. Telepon. Mak tanyoe hana peureulée keu péng. Mak tanyoe hana peureulée keu jih nyoe. Keuwajiban tanyoe tajok péng. Mak meunyoe hana peue tajok. Assalamualaikum mak, waalaikumsalam. Mak, mulod nyoe kadang hana kuwoe mak, mulod likot roh nyoe hana, mulod likot roh jih hana cit. Nyoe kon hana lôn woe mak, péng hana mak. Raseuki gohlom meumihak bak aneuëk mak oh. Rumoh mantong rumoh sewa mak, aneuëk lôn lahé laju-laju mak oh. Keureuja lôn kureueng mak, mak meudoa keu lôn beuteubuka pintoe raseuki lôn mak, beuleupah lôn jak saweue mak lagée awai. Gét neuk, sabe kah lam doa mak, mangat tameumita. Mangat tameumita, aman até tanyoe kakak abang. Mangat. Geuh nyan jih, telepon mak tanyoe. Jangan biarkan orang tua kita menanyakan kita kepada adik kita. Na telepon-telepon lé bang ka. Bék tapeudiyeu nyan. Apalagi meunyoe mulai tanyong lé gob, "Aneuk makcik nyang tuha na iwoe?" Hana teuingat ilée keu lôn. Meunyoe ka iteubiet haba nyoe, nyoe beutanda mak tanyoe ka mulai weueh até bak tanyoe, bang. Ingat, kan? Meunyoe ka mulai weueh até bak tanyoe, mak tanyoe, bak watée nyan keuh tanyoe duduk di posisi anak yang durhaka kepada orang tuanya. Bék tapike teumeureuka mak ngon ayah, beutasipak-sipak mak ngon ayah, kon. Kon nyan, nyan tinggi dak ka? Nyan makam manyang, ah. Duek weueh até mak tanyoe bak tanyoe mantong, nyoe ka mulai. Tanyoe teugolong aneuk nyang teumeureuka bak mak ngon ayah. Maka ijak saweue, saweue mak tanyoe. Telepon mak tanyoe. Ya, ya kalon mak tanyoe. Ibu-ibu geuh nyan cit kakak-kakak. Cobalah ajak suami kalian pergi menengok mertua kalian. Jak ajak. Bang, uroe raya nyoe tawoe gampông, bang. Ideh tapuasa, bang. Ideh tapuasa. 27 tawoe teungoh 27 puasa. Lhée uroe puasa, uroe raya, lhée uroe raya tabalek ju keunoe. Oke. Péng hana paki, incin lôn tanyoe, bang, peubloe, bang. Item inong tanyoe nyan lah. Item ah. Brat ah. Maté hai item. Bék jak saweue mak tanyoe, mak jih hai item jak saweue nyoe lagée nyan. Tapi hana mandum, na seubahagian nyoe. Na seubahagian nyang item. Bang, nyoe pat na incin simanyam, tapeubloe ju 4 juta, tabeurangkat woe tanyoe u Labu Haji, tabeurangkat woe tanyoe u Nagan Raya, bang, tajak éh ngon mak sigoe-goe. Geuh nyan. Oh ya Allah, kalau nyoe meurumpok inong, bang, kalau lagée nyoe meurumpok inong, mat beukong, kab beuteuga, bék peuleueh sagai, bah keu cre maté, dak silap biôh peumeu'ah ju. Han meurumpok lé inong nyang model lagée nyoe di kemudian hari. Mat beukong. Yakin. Oke nya. Sabar. Dah ya? Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah yan? Ha, nyoe mak, nyoe mak beuingat. Juraij! Ka, hana ihut-uhut. Akhirnya ibu bapak, mak nyoe woe, weueh até. Lam keuadaan weueh até, hana ibalek lé mak. Juraij ibadat ju, ibadat, ibadat, ibadat. Akhirnya nama Juraij tersebar di seluruh nanggroe watée nyan. Kalau inoe di Banda Aceh, kalau inoe di Lampulo, Juraij, kon di Lampulo dah ituri lé gob keuramah. Bahkan bansaboh Aceh nyoe ka iteupeue. Gob ramé jak lakée doa bak Juraij. Ugob nyang sakét jak meudoa bak Juraij, geumat lé Juraij. Ya Allah, ngon izin Allah puléh. Insya Allah 3 minggu lom nyan puléh ju. Ureuëng nyang han item na aneuk ka 18 thon, jak keunan. Ya Allah, ini aneuk langong, anu amoh, anu amoh, langong, anu 2 buleuen nyan ka na aneuk. Kon ka na aneuk, maksud ka meungandong, ma 2 buleuen paki meungandong. Nyoe lahé ju 2 buleuen, peue aneuk, aneuk beudé. Ka meungandong, geuh nyan. Akhirnya ibu bapak sedang hangatnya si Juraij, sedang viral-viralnya si Juraij ketika itu. Sampailah seorang wanita lam kawan ramé watée nyan, cantik sekali, tapi sayang hatinya tak secantik rupa yang Allah titipkan kepadanya. Peugah bak gah, peugah. Juraij nyan hana teuga ibadah. Item seumayang Juraij, ék di meuratéb Juraij, sigohlom meurumpok ngon lôn. Meunyoe meurumpok Juraij ngon lôn, nyoe kukalon mantong bak mata jih, ijih kalon bak mata lôn, ruroh seumayang nyan. Talo, ratéb-ratéb meutabu. Kheun lé ureuëng gampông watée nyan, hana peugah-peugah nyang kon-kon kah nong. Meunyoe kamoe jeuet kamoe peugah galak gah, tapi meunyoe Juraij rasa lôn hom. Meuipeureumeun hana ka. Kheun lé inong nyan, tak tanda, boh tak tanda, tak tanda. Ci kalon kuinanya Juraij. Akhirnya digodalah Juraij ketika itu. Trok ureuëng inong nyoe nyang lagak nyoe keunan lam kama Juraij. Juraij teungoh meuratéb. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tamong inong nyoe jak duek ikeue Juraij. Juraij teungoh meuratéb, iduek inan. Juraij bai kalon meulaén, ibalek ju keuh laén. La ilaha illallah. Lam até Juraij keunan peunyakét ka trok. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Peuseulamat lôn ya Allah, peuseulamat lôn ya Allah. Inong nyoe iduek ma blah nyoe. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Akhé jih ibu bapak meu'ah lôn peugah malam nyoe kuto-kuto haba lôn, meusiurat beuneung hana tinggai bak inong nyan untuk didaya Juraij. Tapi Juraij sedikit pun tak terpedaya, luar biasa kemantapan imannya. Kalon Juraij, "Oi, la ilaha illallah, la ilaha," kai geuleumah, "Oi, la ilaha illallah." Nyan Juraij balek-balek keu nyan Juraij, meunyoe tanyoe, wie uneuen rungkom ju. Meunyoe tanyoe, madai-madai tanyoe hai dateun. Karena ka hék dirayu Juraij, Juraij tak mau, marah perempuan ini. Cok bajée beurangkat teubiet, meurumpok ngon ureuëng rabe kaméng. Ma ureuëng rabe kaméng, nyan deuh nangka nyoe cit kaméng ikalon. Mau bang ikheun ni, mau lah ikheun ni. Peue? Jadeh. Meungandong inong ngon awak rabe kaméng ah. Meungandong. Meunan lahé aneuk, oi ibu bapak, lheueh koh pusat, ipeugot badung, kemudian beurangkat bak peukan jak teunteng-teunteng aneuk. Nyoe keuh nyoe aneuk Juraid nyang awak nyoe peugah malém, awak gata ahli ibadat nyoe aneuk nyoe buet Juraid, nyoe buet Juraid. Awak nyoe na awak nyoe teupeue lôn, lôn di nanya Juraid nyoe aneuk jih ka lahé bak lôn. Beungéh ureuëng gampông. Hana tanyong-tanyong lé bak Juraid, mupakat aneuk-aneuk muda ngon ureuëng tuha jak bak teumpat Juraid watée nyan, meuancok reuloh ju. Bieng ju rumoh Juraid, jambo Juraid, man dari tanah liat, na treb. Cok kayée bieng, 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 cok Juraid dari dalam ti u luwa keunoe. Peng, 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 bieng ikheun tigo. Pakon awak nyoe poh lôn topeng kah Juraid, inoe ka ibadat aneuk lahé ju kah. Dieng ipeuduek, nyek-nyek dak kah. Itron balai gampông kamoe cit kareuna kah, bam ipeuduek tigo. Ai keuneuk ipoh Juraid lom ngon kayée, inan keu diangkat tangan Juraid. Pak, bék ilée. Peue salah lôn? Kheun lé awak nyan, cit na jih nyang geuakai lam kawan cit na. Bék ilée, bék ilée, bék poh ilée, bék poh ilée, bék poh ilée. Iji ka hék, ka hék troe poh. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Ha, nyan. Pakon Pak poh lôn, Pak? Pakon awak nyoe poh lôn? Salah kah? Kira i kah neuinoe ibadat buet kah laén-laén cit ju, aneuk-aneuk lahé. Ya Allah, ya Karim. Soe peugah nyan aneuk lôn? Inong nyoe peugah. Oh, hana bisa lagée nyan. Meunyoe inong nyoe peugah, dumpeue jeuet ipeugah, pih tanyong bak lôn ilée. Hana payah tanyong bak kah, pancuri pandai item mengaku aseng na kah. Topeng kah. Brok kira ya kah, kah. Kheun lé Juraid, lagée nyoe, Pak. Nyoe dak lôn meusumpah laôt darat, Pak, untuk lôn peugah nyoe kon aneuk lôn hana Pak patéh cit. Hana awak nyoe patéh. Jadi kiban cit, bi idin lôn 5 minét untuk lôn seumayang, lheueh lôn seumayang tatanyong bak aneuk asoe ayah. Oke? Ju idin tueng seumayang, kemudian lap darah bak Juraij, kemudian solat Juraij memohon dia kepada Allah, kemudian baru kheun lé Juraij, "Amé keunoe aneuk ah. Cumé keunoe aneuk ah. Tatanyong bak jih. Soe ayah ai." Mé Juraij, mé, mé. Geuteugon kheun lé Juraij bak pusat aneuk ah, bak pusat teugon. "Ya ghulam, qul man abun." Neuk, kapeugah siat soe ayah kah, jra dak lôn kai beulaku dawa gara-gara kah. Anco peue-peue nyang na lôn gara-gara kah. Gara-gara ayah kah. Pup, kapeugah neuk soe ayah kah. Iseuôt lé aneuk nyan. Ayah lôn tukang rabe kaméng bak gampông Pulan nyan, nyang keu nyan ayah lôn. Ipeugah lé Juraij, "Oh kon lôn, oh kon lôn. Pandai lôn." Macam nyoe, awak rabe kaméng keupeue lôn teupeusalah. Akhé jih ibu bapak ilakée gantoe rumoh Juraij dari meuh, tapi Juraij tak mau. Dia suruh bikin daripada tanah ketika itu. Kemudian ibu bapak, barulah bak watée nyan Juraij beribadah. Nyoe dua boh na manfaat jih tacok. Yang pertama, aneuk miet nyoe bisa peugah haba ban lahé. Yang kedua, walaupun alim dan ahli ibadah, meunyoe weueh até mak bak tanyoe, tetap akan han akan seulamat tanyoe. Juraij keunong ata nyan. Pakon? Karena wab daripada han geuseuôt haba mak, panggilan ibu ketika dia dipanggil oleh ibunya. Makanya adik-adik, kalau tanyoe teungoh seumayang sunat, na mak tanyoe hôi, wajéb seuôt mak tanyoe ilée, reuloh seumayang, lheueh nyan ulang balek seumayang. Meunyoe tanyoe teungoh seumayang wajéb, ihôi geuhôi lé mak tanyoe kiban, peuleueh seumayang tanyoe, kemudian lheueh seumayang beurangkat jak mak tanyoe tapeugah alasan pakon han taseuôt mak tanyoe, supaya sigohlom trok azeub nyan bak tanyoe. Hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, jangan sampai tapuih até mak ngon ureuëng chik tanyoe. Dah. Kemudian Nabi watée nyan diangkat oleh malaikat Jibril. Anta Taha, anta Yasin, anta rahmatul lil alamin. Baru geujok Nabi bak mak Nabi. Nabi menyusui pada ibunda Nabi cuman beberapa hari saja. Kemudian disusui oleh Suwaibah Aslamiyah, budak-budak yang dimerdekakan oleh Abu Lahab. Pakon jipeumerdeka Suwaibah lé Abu Lahab? Karena gembira trok beurita Nabi tanyoe aneuk kumun gobnyan lahé. Dub gembira Abu Lahab, kafé, gembira lahé Nabi. Geupupui azeub Abu Lahab, saboh riwayat peugah tiep malam Senin. Dari sekian banyak azeub keu Abu Lahab, malam Senin nyan saboh teuk tinggai azeub Abu Lahab. Nyan saboh. Nyang laén nyan geupeupiôh lé Allah malam Senin. Peue azeub saboh nyan Teungku? Geupeusok sulop nuraka, utak ju, muka lileh. Nyan keuh nyan tinggai malam Senin. Meunyoe malam Senin dub nan azeub, malam Rabu hana doa peugah tanyoe. Mudah-mudahan tanyoe bék keu keunong tetangga awak nyan teungoh. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan, talakée bék. Meunyoe oi nan ho tajak. Dah, kemudian lheueh nyan Nabi disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah nyoe ibu bapak ureuëng nyang paleng gasien di gampông Sa'di, di pesisir nyan. Bak watée nyan ibu bapak ya, ureuëng gampông Sa'di nyan bak saboh masa dilanda musém paceklik. Turi musém paceklik? Musém paceklik. Peue musém paceklik nyan? Hah? Hana ujeuen-ujeuen. Musém kung, kung. Musém kung. Jadi watée musém kung, tanaman-tanaman habéh maté. Unta hana jiteubiet susu watée nyan. Sementara makanan, sementara ekonomi awaknyan susu, susu, pemerah susu. Sama uroe hana piôh-piôh, paki susu, hana ié susu. Akhirnya ibu bapak turunlah wanita, 40 orang wanita bak watée nyan dari gampông Sa'di turun ke kota Mekah untuk jak cok aneuk miet, jak peususu. Cit ka tabiat dan kebiasaan ureuëng Arab, ureuëng Arab peususu aneuk bak ureuëng laén selama 2 thon. Lagée ka biasa, supaya cerdas. Geunan. Dah. Awak laén jak ngon unta. Lakoe ék unta, inong ék unta, beurangkat keunoe kota Mekah. Halimah jak lé cit. Unta Halimah, lakoe Halimah. Tapi unta Halimah hana bisa ék, sakét. Sakét. Unta sakét, Halimah sakét, lakoe pih sakét, ban lé sakét. Nyan pengakuan Halimah lam kitab Al-Barzanji nyan, kamoe ureuëng susah, kamoe ureuëng gasien, kamoe ureuëng sakét. Watée trok u kota Mekah, jak kalon aneuk miet, dikalon lé Siti, lé ureuëng po aneuk ibu bapak keuadaan Halimah watée nyan, hana trok até ureuëng po aneuk jok peususu bak Halimah. Pakon? Gri jok. Assalamualaikum. Hana assalamualaikum watée nyan. Selamat pagi. Pagi. Lôn dari gampông Sa'di. Handak beulakée peususu aneuk murah-murah mantong. Ék na aneuk bak makcik sidroe. Keu lôn lé ureuëng po aneuk umak ancu dak go kau. Nyoe meunyoe tajok aneuk idéh, meuglang aneuk tanyoe peulaku. Ah, hana aneuk, hana, hana. Padahai aneuk na i dalam. Terpaksa Halimah keliling-keliling. Tapi dubnan le aneuk miet di kota Mekah, satu pun tak ada orang yang terbuka hati untuk memberikan anak kepada Halimah. Nyoe keuh nyoe ibu bapak, sengaja Allah geupeugot gasien Halimah. Sengaja Allah geupeugot Halimah ureuëng meupeunyakét. Pakon? Supaya bék na ureuëng nyang sayang keu Halimah han item jok aneuk. Pakon? Karena Allah sudah menyediakan baginda Nabi Muhammad untuk disusui, yaitu oleh Halimatus Sa'diyah. Hana soe tem jok aneuk. Maka jih abang tuan ban bandum, di ketika tanyoe geujok ujian lé Allah dibanci lé gob, na mantong sesuatu yang ingin Allah berikan kepada kita bila kita sabar untuk menanggungnya. Hana peue ragu nyan. Terkadang Allah menyimpan mutiara nyoe di dalam balutan yang nampaknya agak kusut. Di luwa biasa, tapi di dalamnya mutiara. Nyoe ibu bapak tuan ban bandum. Kadang-kadang tanyoe nyoe ujian na daripada Allah. Han tateupeue peue nyang paleng gét Allah teungoh geuseudiakan keu tanyoe. Tinggai saba ngon hana saba mantong tanyoe. Makanya, dah. Hak ka cot uroe, cot uroe, até ka mulai peudeh, reumatik ka mulai ilab, kieng ka mulai ngop-ngop, ulée cit ka mulai sakét. Dong keu Halimah bak binéh Ka'bah. Abdul Muthalib cit ka padit-padit uroe geujak kalon ureuëng peususu. Sabab Abdul Muthalib nyoe ka awai geupeuingat lé Allah Taala melalui lumpo Abdul Muthalib. Abdul Muthalib, meunyoe tapeususu Muhammad, tamita ureuëng nyang nan jih Halimatus Sa'diyah, bék bak ureuëng laén. Lhée malam meulumpo meuturot-turot lagée nyan. Jadi ka bak uroe nyan jak mita tu. Keu lé Abdul Muthalib. Dari mana kah? Dari gampông Sa'di, Pak. Peubuet na? Jak mita peususu aneuk miet. Nam teumé? Gohlom, Pak. Soe nan kah? Indon, Pak. Oh, kong kah. Dainak, Pak, kong kah? Mandum. Akhirnya ka hék geumita lé Abdul Muthalib, deuh geukalon sidroe ureuëng inong nyang berdiri di pojok Ka'bah. Ka meutat-tat gaki. Kalon, kok nyoe kadang Halimah, kadang laén dak. Hana teuga dak geumarit. Kon duek rubah. Dari pane neuk? Lôn gampông Sa'di, Pak. Peubuet na? Jak mita aneuk miet untuk lôn peususu. Oh. Ka treb meudeuk, ka treb tu. Ban trok dong ka lheueh kukeulileng hana soe tem jok aneuk miet. Nan kah soe? Halimah. Peue? Lheueh peue apa teukeujot gok-gok. Kon Halimah. Halimatus Sa'diyah, Pak. Halimatus Sa'diyah? Pak. Nyang beutôi. Halimatus Sa'diyah, Pak. Bak watée nyan hana KTP peue tajok. Halimatus Sa'diyah, bakhin, bagus, bagus, bagus. Kalau memang kau Halimatus Sa'diyah meutuwah, memang kau yang kucari beberapa hari ini. Bak lôn na sidroe aneuk meutuwah, bak lôn na sidroe aneuk, bak lôn na sidroe aneuk. Tatem peususu aneuk miet? Seumangat Halimah watée nyan, Pak, cit nyan lôn mita dari nyan lôn mita. Oh, aneuk yatim, Pak. Cit ka teuingat Halimah meunyoe aneuk yatim hana pat lakée gaji. Sebab di Arab nyang keureuja kon lagée tanyoe inoe, inong agam keureuja, teuga inong agam. Inoe seumula, inoe hana seumula, ha? Jak u blang hana inoe kan? Hana? Ha. Teuga inong agam kadang-kadang nyan keureuja. Macam mana kan nyang meulaôt inoe kadang hana wé inong jak meulaôt mah, hana wé inong tarék pukat jih kan. Dah ya. Aneuk yatim, Pak. Aneuk yatim. Tapi musti kah tukang peususu. Kon lagée nyan, Pak. Lôn aneuk yatim, oh, na kuputoh sidroe lôn, Pak, payah tanyoe bak lakoe lôn ilée. Manyan tan lakoe kah? Yo, Pak, nyang masa goe nyang teungoh meusadeue bak unta, unta meusadeue bak jih, Pak, yo. Cit kaseb leumoh unta ka leumoh, gobnyan ka leumoh. Sadeue dua-dua, nyang baga, kamu teumai baga. Keuneuk talek. Nyang nyan na. Oh, nyang mèt-mèt ha. Nyan. Jam. Bang. Bak bapak jih na aneuk bang, tapi aneuk yatim kiban bang meunurot babah mah kacok ju mah. Hai kupreh lé inoe mah, wé até lôn ka peudeh dak kau nyoe ki nyang ka ingop-ngop mah. Ulèe ka sakét dak oh, deuk dak ka. Kon yatim tu gaji bak kacok daripada tawa preh dah gèt. Oh keu jak. Bapak rumoh Alimah Aminah di kampung Irash, watée geuteubiet Aminah meurumpok ngon Halimah, geukheun lé Halimah peue? Peurtama hana lôn peucaya Aminah nyan baleueh meulahé. Pakon? Lôn tuoh that mak-mak aneuk nyang baleueh meulahé. I muka meulaén, tapi Aminah lagée biasa. Hana ada tanda sedikit pun bak muka Aminah bahwa nyan teungoh meulahé. Sampai geukheun lé Halimah, "Mak, ai nyan toh, nyoe keuh nyoe mak keu Abdul Muthalib." Ah, hana mungkin. Hana mungkin ureuëng baleueh meulahé lagée nyoe muka lagak dak dong. Nyang keuh nyoe mak ai. Ah, bang tuan aku peugah lé Abdul Muthalib, "Man soe ma dalam mak jih, soe dalam mak nyoe." Ayo. Geucok Nabi tanyoe geupeuteubiet. Nabi tanyoe ibu pak muka geuh nyan nyoe meucahaya lagée lampu, cuma lampu nyoe uyueb. Nabi watée. Sebab geuh tingku lagée nyoe. Ah, geuh tingku lagée. Jadi lam kama nyan trang cahaya. Halimah kalon dari luwa ai meulampu aneuk oh kadang. Lampu kadang oh. Peuteubiet ju lé Aminah. Geujok bak Halimah. Halimah geukalon bak Nabi, mata Nabi teupet. Terpejam mata Nabi yang mulia. Meunan geumat lé Halimah, inan mula pertama Allah menampakkan kelebihan baginda Nabi. Kiing Halimah teungoh sakét puléh. Reumatik gadoh, sakét ulée hana lé, deuk ka hana lé. Keu lé Halimah, sagai teungku Nabi. Hana lé ya? Lakoe Halimah ilikot. Pakon ah? Keu lé Halimah. Laén that aneuk abang. Puléh sakét kiang lôn, puléh sakét ulée lôn, puléh sakét pruet lôn, bang. Sakét beudeh hana lé. Keu lakoe Halimah mak oh. Kajok lôn tiga ulée, lôn kiang teungoh ngop-ngop dak oh. Kajok ubat mana. Geujok lagée nyan geucok. Lakoe Halimah geupeurasa geukalon. Oh, puléh. Lagée nyan puléh roh geukalon bak Nabi. Lagée nyan mata Halimah geukalon bak mata Nabi. Teubuka mata Nabi yang mulia, mengeluarkan cahaya tembus kepada awan. Teukeupak lakoe Halimah. Mah, meukilat mah. Inan keuh geukheun lé lakoe Halimah. Puwoe mah, ka rayeuk su lakoe Halimah. Puwoe. Maka puwoe, puwoe. Jinoe ju. Bék peuleueh bak laén. Mah ongkoh gohlom putôh lom kiban bang, nyang ongkoh peususu gohlom putôh. Mah bék ka lakée lé ongkoh mah. Ikah ka leubeh dari ongkoh mah. Mah gohlom geujok peuleubeh dari ongkoh. Nyang reumatik kah tamé bak dokto padit habéh. Kon biôh. Puwoe. Tapuwoe jinoe. Gét lah Abdul Muthalib, "Pak, nyoe Muhammad kamoe puwoe ju, Pak." "Ma ongkoh kiban?" kheun lé Abdul Muthalib. "Ongkoh hana peue Pak pike dah, Pak. Nyan meunyoe teukeudi ongkoh, Pak, kon singoh meunyoe na, meunyoe na Pak jok, ma meunyoe hana Pak useuha lah meubiuk lagée nyan." Oke, puwoe. Halimah tukang tingku Nabi. Beurangkat Halimah geutingku Nabi. Pui langkah Halimah lam padang pasir. Awan ho jak Halimah, iseutôt lé awan. Halimah lam padang pasir nyan laré lui. Meulayang-layang, meulayang-layang, bagaih plueng Halimah. Lakoe Halimah ngon unta meupayek-payek lam uroe likot. Ha, hoyong-hoyong lakoe Halimah iseutôt. Taeu lakoe Halimah, "Mah, kapreh kamoe." "Oh, tinggai, tinggai peue lam uroe tarek. Ikah oh mangat lam leupi na." "Kon bagaih that kajak?" "Hom bang, mangat kon kutingku aneuk oh bang. Pui badan lôn rasa jih bang." "Beuhampui awan hôi jak kah kajak ijak jih. Ikamoe crit éh likot." Ka lheueh Halimah, "Oh, cit awan? Ho tong na awan nyan, tôk mata uroe." Lagée nyan payong. Kheun lé lakoe Halimah, "Kajok lôn sigoe teuk." Mat lakoe Halimah, mat jaroe Halimah. Mat jaroe lakoe Halimah siblah teuk lé Halimah, beurangkat. Unta ka maju-maju atra ilikot cit han ék jak lé. Unta seubeutôi kon cit ka dari bunoe ilakée jih sigoe mah hana tu'oh kheun. Hana tu'oh kheun mèk-mèk keu bibi unta. Bibi unta kon teubai dah ah. Teungoh mangat jak, ka lheueh lakoe Halimah u likot. Ikalon unta ka maju-maju atra. Mah. Ah. Ya cok unta. Ya cok unta. Lagée nyan trok awak bak unta, unta hana idong lé, iduek ju. Iduek ju. Geukheun keu lakoe Halimah watée nyan. Mah. Ilôn rasa lôn mah kon unta tanyoe peunyakét sama ngon peunyakét tanyoe mah. Maksud bang peue? Reumatik jih unta tanyoe. Jadi, taujoe peuék aneuk meutuwah ngon ateueh unta. Kadang puléh. Kheun lé Halimah peue? Bék moyang. Pane mungken unta puléh? Mah, uroe nyoe hana marit hana mungken mah boh. Reumatik kah mah ka meuploh thon ék mungken puléh. Awan ho kajak kah iseutôt lé awan, ék mungken meunyoe uroe nyoe? Tapi uroe nyoe mungken. Lôn puléh mah nyang hana mungken tapi mungken. Meutuwah that aneuk mah sok teupeue unta kadang puléh. Unta ka dianggôk-anggôk, oh, ikheun lé unta. Mah hana itu'oh cara kheun. Akhé jih ibu bapak. Taujoe peuék? Bék muayang bang. Nyoe kon muayang serius tau. Agama cit mulai dah rot aneuk gob, ayo, hai lo rot aneuk gob dah. Tajaga beugét aneuk gob. Beusama lagée aneuk tanyoe. Peue beusama lagée aneuk tanyoe? Beuleubeh nyoe ngon aneuk tanyoe. Aneuk teuntée tanyoe jaga kureueng ah. Nyoe nyoe ka pasti nyoe. Jadilah. Jadi, ilikot unta kon na teumpat duek ah, peue na niat peulana, peue kon peulana, peulana bak kuda, peue na niat. Inoe bak ateueh unta, amai tanyoe unta pih hantom takalon. Geupeuduek keu Nabi ateueh nyan, geupeujab mantong Nabi ateueh nyan, srap geupeujab. Lagée nyan geupeujab Nabi ibu bapak ngon tulông Tuhan. Dibeudôh badan unta meucak-cak. Gulubub sagoe jih, gulubub sagoe jih. Lakoe Halimah nyan mah nyan, nyan, nyan. Oh mah, oh, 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 kheun lé lakoe Halimah. Pujuk lakoe Halimah. Akhé jibeudôh unta bulat badan. Kheun lé lakoe Halimah, "Meunyoe bunoe kon, bunoe kon hana hék tajak mah." Kah. Eh, lôn ikeue kah likot. Watée jak unta badan droe han ék peutimang, watée woe lé ateueh nyan, jiplueng unta dibeudôh habéh. Teuga lagée lheueh keunong kuku bima ngon susu unta. Bu, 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 lam padang pasir. Akhirnya ibu bapak, saboh-saboh ureuëng nyang ka awai woe jitinggai lé unta nyan. Nyang terakhir jitinggai nyan keuh teutangga Halimah. Ah, unta barô, ha? Ah, kira nyang model-model lagée nyan cit jameun keu jameun na katanya. Unta barô mah, ha? Ukuran hana mangat até goe ikalon seunang nah. Teutangga bloe moto lam até peue kredit, ah, pasti kredit dua uroe tu itarek liah. Kalon ada cit. Ini penyakit-penyakit lagi. Nyoe. Ha kan? Igak teurimong meulintée tanyoe nyang sijuek seu-uem. Nyan iteurimong teuma nyan kalau ipoh dua uroe teuk aneuk kalon, kalon, nah, kalon geuh. Nyan aneuk nyan lagok-lagok cit. Ibak lagée nyan, ih. Di keutika na syedara tanyoe bloe moto boh keuredik, boh peue, boh icu, boh tangkurak, ayo bagi. Niet dong até tanyoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, kai bloe moto syedara lôn, ya Allah. Kai bloe moto. Mudah-mudahan teungoh jeuet lôn lakée bantu. Ha, lagèe nyan. Oh, hana lôn lakèe bantu, kadang na aneuk lôn bantu jih. Lagèe nyan jih. Bèk brôk até tanyoe. Dah. Kembali kita ke persoalan dasar. Oh, ju Halimah. Lagèe nyoe. Nyoe rumoh Halimah lagèe nyoe, peuet sagoe. Rumoh di Arab kon petak-petak dong. Mak, oh petak tu, pat kuteupeue lôn pih hana inan watèe nyan. Tatudoh nyoe ilèe. Bèk lé tapeutanyong teungoh malam, oh. Deungoe dong peue kupeugah, oh. Ayo kuseumiké dak teungoh malam, oh. Inoe pintu, inoe pintu. Inoe na tingkap. Inoe diikat unta. Diyueb tingkap, oh, kon diyueb tingkap, oh, na kaméng saboh inan ka jawai, ka jawai kaméng. Hai budoh lé. Jumoh-jumoh ka teutanoh na ipeuruek. Bèk imumet babah nyang ék buka lé. Ipeuikat unta inoe, lakoe Halimah ikat unta, kemudian Halimah geumè ju Nabi. Likot nyang geuseutôt lakoe Halimah. Lagèe nyan lewat Nabi bak kaméng jawai nyang bunoe. Bak kaméng jawai nyang hai budoh lé. Jigrob kaméng nyan ngon badan bulat gulubum dikeue lakoe Halimah. Lah maak keu lakoe Halimah. Ka budoh teuma ka. Ngon kah bulat. Oh ya Allah. Ka, hana trok sithon Nabi watèe nyan di bak rumoh Halimah. Luar biasa, peugeumat lé Halimah jeuet keu raseuki. Peugeumat. Kon na cit ureueng meudat lagèe nyan, eh? Meunyoe keuneuk geupeumudah raseuki lé Allah, peue nyang imat jeuet keu raseuki. Lok imat, lok jeuet keu raseuki. Itanyoe breuh tamat, jeuet keu lok breuh. Ha kan? Meunyoe Allah keuneuk jok raseuki macam-macam jih. Naleueng jeuet keu raseuki. Lé hôi mé hom. Itanyoe, bak kayèe ka bibir raya lam uteuen deh. Hana jeuet keu péng. Cit ka lagèe nyan jih. Di akhirnya ibu bapak kaya raya Halimah. Nyang dudoe nyan, nyang dudoe. Kon Aminah kirém péng upah beususu. Soe cit? Halimah kirém péng keu Aminah. Kamu pandai. Halimah kirém ju péng keu Aminah. Kirém ju péng keu Aminah beulanja mak Nabi. Ucapan terima kasih bahwa Nabi ka geujok keu gobnyan. Akhirnya ibu bapak umu 2 thon geujak pulang, tapi hana geujok. Nyoe Aminah, geuh nyoe Aminah, kon nyoe Nabi, nyoe Muhammad Aminah, ka trok masa lôn pulang bak gata, tapi hana lôn jok. Maksud jih, nyoe Aminah, Muhammad, Aminah, Aminah, nyoe Muhammad, lôn puwoe 2 thon teuk sajan lôn jeuet. Please, tolonglah, berilah saya izin 2 tahun lagi. Tak sanggup batin saya berpisah dengan Muhammad. Karena le that jasa Halimah bak Nabi, kemudian bak Aminah, watèe nyan ibu bapak, iyalah, nyoe ka ôn lagèe nyan puwoe. Tinggai keu 4 thon sajan, sajan Halimatus Sa'diyah. Umu 4 thon ibu bapak, kembali Nabi kepada ibunda Nabi. Hana trép lheueh nyan Nabi, mak Nabi tanyoe sakét di Abwa, watèe geupakat Nabi jak kalon kubu ayahanda Nabi. Meuninggai mak Nabi. Kemudian ibu bapak, umu watèe nyan meuninggai mak Nabi, geucok lé nèk Nabi Abdul Muttalib, kemudian meuninggai Abdul Muttalib, geucok keu umu 6 thon oleh Abu Thalib. Riwayat laén peugah, umu 6 thon Nabi meuninggai mak, umu 8 thon meuninggai nèk, umu 8 thon nyan keuh mulai tinggai ngon Abu Thalib, abang daripada ayahanda Nabi. Luar biasa teuma Abu Thalib nyoe. Sayang gobnyan keu Nabi, leubeh sayang gobnyan keu Nabi dibandingkan aneuk-aneuk gobnyan nyang laén. Akhirnya ibu bapak, tinggallah Nabi bersama Abu Thalib, yaitu sampai Nabi menikah dengan Siti Khadijah. Bak saboh thon meuninggai Siti Khadijah, tak lama kemudian meuninggai Abu Thalib. Dua orang-orang yang sangat sayang kepada Rasulullah meninggal dunia. Maka bak watèe nyan ibu bapak, terasalah putus asa Nabi. Bak watèe nyoe keuh Nabi Allah hibur dengan dibawanya Nabi Isra wal Mi'raj. Nabi ka lahé ibu bapak, ka rayeuk, ka lheueh meukawen, ka lheueh Isra Mi'raj. Jadi 2 jeuem leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Kadang silap bak lôn marit tupéh até nyoe, lôn lakèe meu'ah bari tan. Maka ibu bapak peumeu'ah. Ha. Na doa hana?